Саппаҕырбат санааланан, уостубат уйгуланан, кэхтибэт кэскиллэнэн саҥа үүммүт күҥҥэ эрэллээхтик үктэниэххэ. Үүммүт саҥа күнүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ! Тохсунньу аам-даам тымныытыгар саҥа сылга саҥа күн үүннэ. Бу күн күндү көрөөччүбүт эйигин сылаас иэйии ириэрдин уонна ыраас онно ыраас санаа арыаллаатын. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Ньургуяна Александрова Аскалон Сэмэнэп бука барыгытыгар таһаарыылаах ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Бүгүн тохсунньу тохсус күнэ аан күн буолар. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу кэмҥэ тохсунньу тохсунньу ыйы туох диэн ааттыыллар эбит бу таҥха хаан таҥаралаах ыйа диэн оттон бу мээнэҕэ тиллибэтэх буолуохтаах биһиги бу өбүгэлэрбит саҕаттан уруу туруккаттан бу тохсунньу ыйыгар хараҥа кэмигэр бу таҥха кэмэ хайыыр диэн ааттыыллар дии көбөр диэн ааттыыллар маныаха биһиги бу тугу эмиэ маныыбыт дии сүллүүкүттэр киирэллэрин тахсалларын кытары манаан биһиги бу итэҕэлгэ уонна сиэргэ туомҥа итэҕэйэр үгэстээхпит. Оннук ол да буоларыттан сиэри-туому барытын тутуһан, улаханнык бу анараа дойду иччилэрин аймаабакка, уунуураллык сылдьыахха, онуттан этаҥха хаан билгэ хааныйа бу күннэргэ киһи түһүүрэ барыта бу олоххо биттэнии диэн этэллэр. Онон кытаатан түүллэрбитигэр болҕойуохха уонна кырдьык бу ыйбытын олус үчүгэйдик атаарыахха. Сылга соҕотох таайтарыылаах уонна сэрэбэйдэнэр ый буолар диэн он тохсунньу таҥха хаан ыйынан бука барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэ уонна үтүө сарсыарданан буолуохтун. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ тохсунньу тохсус күнүгэр халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону салгыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4-9, онтон күнүһүн 4-7 градус тымныы. Илиниэр улуустарыгар 5-2, 4-7, соҕуруу улуустарга 34-27, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4-5, 4-2, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-7, 4-5, арҕаа улуустарга 4-1, 31, Халыма-Нигир улуустарыгар биэһэн түөрт, биэһэн биир, Дьааҥыга түөрдүн тоҕус, түөрдүн биэс, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга түөрдүн үс, түөрдүөн кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска түөрдүн сэттэ кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар туманнаах, сөкүүндэҕэ 1 метри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга түөрдүн түөрт, түөрдүн алта градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бүгүн бу бастакыттан бэһис кылааска диэри оскуола оҕолоро үөрэммэттэр диэн иһитиннэрэллэр. Бу Дьокуускай куорат үрдүнэн түөрдөн түөрт түөртүн алта өссө күнүс хайдах халлаан буоларын эмиэ сотору кэминэн кэтиэхпит, маныахпыт. Онтон дьэ бука бары хассыар да уһуктан бараммыт биһиги хайаатар даҕаны саҥаны, сонуну истиэхпитин, көрүөхпүтүн баҕарабыт. Онон билигин бука барыгытыгар эһиэхэ хассыардааҥы сонуннары иһитиннэрэбит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Студияға Иван Яковлев үлэлиибин. Иккитинчи хүрбэ түөрт сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн Саха сиригэр оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ көрүллэр социальнай көмө кээмэйэ үрдээтэ. Ол курдук, үйэ оҕолоро тус сыаллаах хапытаал 110 тыһыынча сэттэ сэттэ биэс солкуобай буолла. Республикатааҕы ийэ хапытаала 300 тыһыынчаҕа диэри улаатта. Ыалга бастакы оҕо күн сирин көрдөҕүнэ биир кэмнээх төлөбүр көрүллэр. Республика сирин уотун учуоттаан көмө кээмэйэ биэһэн биэс тыһыынча алта мөһөөх тоҕуһун түөрт солкуобайтан түөрдөн алта тыһыынча алта мөһөөх биэһэн солкуобайга диэри араастаһар. Көмө туһунан сиһилии аҕыс аҕыс сүүс сүүс нуул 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 биир биир кэлим киинтэн эрийэн билсиэххэ сөп. Уһук Илин олохтоохторо Россия почтатын өҥөтүн босхо туһанан анал байыаннай дьайыы сиригэр 31 тыһыынча кэриҥэ посылканы ыыттылар. Бу туһунан тэрилтэ Уһук Илиҥҥи салалтата иһитиннэрдэ. Ыыппыт малларын-салларын ыйааһына уопсайа 160 туоннаттан тахсыбыт. Маннык өҥөнөн сүрүннээн дьиэ кэргэттэр уонна волонтердар хомуйбут уопсай малларын ыыппыттар. Саҥа дьыл бырааһынньыктарын иннинэ Россия почтатын өҥөтүн туһанааччы биллэ элбээбит. Россия почтата посылкалары оборона министерствотын бэрэстэбиитэллэригэр тиксэрэр, онтон салгыы малы байыаска тиийэ тирэх пууннар бэйэлэрэ ыыталлар. Ыксалаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ баһаартан сэрэтэр өйдөтөр үлэни сылы эргиччи ыыталлар. Оттон Саҥа дьыл саҕана бу үлэни чаастатык ыытан, мас дьиэҕэ олорооччулары кэрийэн, харыйа, гирлянда уотуттан сэрэхтээх буоларга ыҥыраллар. Салюту сэрэнэн эһэллэригэр өйдөтөллөр. Сыл саҕаланыаҕыттан Дьокуускайга номнуо уонтан тахса баһаар тура сылдьыбытын бэлиэтииллэр. Ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын салаатын үлэһиттэрэ күн ахсын элбэх квартиралаах мас дьиэ олохтоохторун кытары баһаартан сүрэхтээх буолуу үлэлэри ыытабыт. Статистика көрдөрөрүнэн, бу сыл саҕаланыттан бүгүҥҥэ диэри куораппыт үрдүнэн 16 баһаар буолбута бэлиэтэннэ. Баһаар тахсар сүрүн биричиинэлэрэ электричество синибиттэн уонна оһох оттуу быраабыланы тутуспат буолуутуттан бэлиэтэннэ. Куораппыт олохтоохторугар санатабыт баһаартан сүрэхтээх буолун, баһаар буолар түгэнигэр 101 уонна 112 суһал нүөмэригэр эрийэн биллэрэҕит. Бүгүн тохсунньу тохсус күнүттэн киин куоракка Никигэ хардыы научнай-практическай конференция республикатааҕы түһүмэҕэ саҕаланна. Манна оскуола муниципальнай түһүмэх кыайыылаахтара мустуохтара. Конференция 1996 сыллаахтан ыла ыытыллар. Оҕо чинчийэр бырайыактыыр дьоҕурун көрдөрөр биир бастыҥ түһүлгэ буолар. Инникигэ хардыы биллэр учуонай наука уонна техника сайдыытыгар улахан кылааттаах Владимир Ларионов аатын сүгэр. Кыайыылаахтар үлэлэрин кэпсии, сырдата салгыы бүтүн Россиятааҕы конференцияларга кытта барыахтара. НВК Кубогар кыттарга сайаапканы хомуйуу саҕаланна. Төрдүс төгүлүн ыытыллар күрэҕи национальнай спорт көрүҥүн киэҥ араҥаҕа тарҕатар сыаллаах тэриллэр. Тэрээһиҥҥэ араас тэрилтэлэр, улуустар уонна нэһилиэктэр кыттыахтарын сөп. Ирдэбил быһыытынан хамаандаҕа уон аҕыстарыттан 35-тэригэр диэри саастаах икки эр киһи уонна 35-иттэн түөрдэн биэһигэр диэри саастаах биир эр киһи баара ирдэнэр. Күрэхтэһии тохсунньу хүрбэ күнүттэн түөрт сүүмэрдиир кэрдиистээх ыытыллыа. Онон кыттаргытыгар сайаапканы биһиги кубок нвк собачка mail.ru диэн почта хомуйабыт. Оннуттан өссө эһиги телефон номера бар, онно эрийэҥҥит билсиэхтэрин сөп. Балаһыанньаны биһиги баҕарыктан эһиэхэ ыытыахпыт. Аҕыс 914 2 725 406 манна эрийэҥҥит билсиҥ, кыттаахтык кыттын уонна бэйэҕит тэрилтэлэргин көрдөрүҥ диэммит ыҥырабыт. Үүммүт күн ситиһиини аҕаллын, көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Кыһыҥҥы халлааҥҥа сулустар хас биирдии бэйэбитигэр маннык алыс көрөн ыллахха чугаһыыр курдуктар уонна хас биирдии күҥҥэ биһиэхэ туох эмэ саҥаны, туох эмэ үчүгэйи, кэрэни сүбэлэрин тиэрдэр соруктара үксүүр. Онон бу күҥҥэ сулустарбыт эмиэ олус диэн элбэх кэккэ сүбэлээх кэллилэр. Ол курдук кинилэр кэпсээннэригэр болҕойуохха. Гороскоп. Хой. Уот садаҕа тыыннаах луо кыыл сылыгар өтөрүнэн сынньанар диэни умнуһугун. Үлэ-хамнас, үөрэх-билии чааһыгар туох да олус тыҥааһыннаах уонна уустук сыл буолар чинчилээх. Ол гынан баран, өс номоҕор этиллэринии, быйыл тиитин охтордоххуна, эһиили быһа ол тииҥин итигэстиэҥ, быйаҥҥа тиксиэҥ. Онон, кытаат, бу сылтан үлэҥ, тус олоҕуҥ салгыы хайдах салаллара тутулуктаах. Оҕус, хас эмэ сыллаах түһүүлээх-тахсыылаах, үгүс сыралаах кэми дьэ мүччү көтөн, дьиҥнээхтик сынньанар, дууһалыын уоскуйар кэмиҥ кэлбит. Хамнас да үрдүүһүү, бириэмийэни да сөбүгэр биэриэх курдуктар. Ол эрээри дьон көрдөөтөҕүнэ кэччэммэт, батыммат буол. Кэччэниэҥ, батыныаҥ, харчы кэлэр аана сабыллыа. Сыл ортотугар, чуолаан куйаас кэмҥэ, доруобуйаны көрүнэр ордук. Игирэлэр, бэйэҕин умнан наар дьон туһугар мөхсөргүн, түбүгүрэргин тохтот. Ону ситэ сыаналыыллара да биллибэт. Бу үүнэр сылы булгуччу бэйэҕэр анаа. Үөрэн, идэҕин үрдэтин, үлэҕин уларыт, доруобуйаҕын көрдөрүн, күүлэйдээ, айаннаа, уопсайынан олох уобараһын уларытар уолдьаспыт. Ити курдук сылдьан ииниэххэ, хатыахха, устунан кырдьан да барыахха сөп. Онон сэргэхсий. Арак. Төбөҕүн солуута суоҕунан сынньан бүтүөҥ этэ. Быйыл туохха эрэ ылсыах иннинэ, аһара уһуннук толкуйдуур, өйгөр оҥорон көрө-көрө оннук буолуо диир букатын табыллыбат. Луо сылыгар ылсыбытыҥ барыта табыллар, кэскиллэнэр уонна саамай сүрүнэ үбү-харчыны киллэрэр. Ол эрээри харчылаахпын эрэ дии уҥа-хаҥас ыһыма, быстаҕы атыылаһыма, сыл бүтүүтэ харчы наада буолар дьыалата күөрэйиэ. Хахай. Үлэҕэ-хамнаска туох да уларыйыы суох, киһи хал буолар наар биир кэм көстүүтэ буоллаҕына, тус олоххор дьэ улахан уларыйыы күтэр. Луо кыыл уоттаах тыынынан ону туустаан-тумалаан эрэ биэриэҕэ. Сулумах хахайдар быйыл хаһааҥҥытааҕар да успехтаныахтара. Ыҥырбыттара эрэ барыта кинилэргэ ойох тахсыа, эргэ барыа. Онон луо сылын куоттарымаҥ. Арба да, успеҕы кытта ордук санааччылар, күнүүлээччилэр эмиэ күөрэйиэхтэрэ. Сэрэппэтэҕэ диэйэҕит? Кыыс Сэмэй буолан бүтэр, мааскаҕын саралаан илэ бодоҕун көрдөрөр кэмиҥ кэллэ. Хаһааҥҥа диэри кистэнэ сылдьыаххыный? Бу сырыыга бэйэҕин көрдөрбөтөххүнэ, илин-кэлин түсүһээччилэриҥ эйигин мынаарда куотар чинчилээхтэр. Ити сэрэтии барытыгар сыһыаннаах. Уопсайынан, кистэнэ сылдьар ис кыаххын көрдөрдөххүнэ эрэ атын дьон эйигин ытыктыыр буолуохтара, өйдөөн көрүөхтэрэ. Дьэ бу курдук сулустарбыт сыллааҕы сүбэлэрин, этиилэрин иһиттибит. Кырдьык даҕаны сулустарбыт биһиэхэ элбэҕи сүбэлииллэр, этэллэр. Онтон биһиги үтүөтүн, кэрэтин эрэ иҥэринэммит, онон салайтараммыт олоруох тустаахпыт. Күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа пиргөлөлүүбүт WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истин илдьиттэргитин, сонуннаргытын, оннуттан бу уһун өрөбүллэри хайдах атаарбыккытын, саҥа сылы хайдах көрсүбүккүтүн эмиэ үллэстиэххитин сөп, хаартыскалаан ыытаарын, оччоҕуна биһиги бүтүн Сахабыт сирин олохтоохторугар көрдөрүөхпүт, ааҕыахпыт, иһитиннэриэхпит. Оннук. Дьэ, оттон бу WhatsApp иһитиннэриилэргэ киириэх иннинэ санатыах тустаахпыт 2024 сылга үктэнэн турабыт. Саҥа сылынан өссө төгүл бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, Луо сыла диэн биһиэхэ эппиттэрэ. Ол курдук Ньургуйаана оруобуна бу луо сылыгар кып-кыһыл таҥаһы кэтэн кэлбит эбит. Уопсайынан маннык курдук луоҕа сөп түбэһэр, ол эбэтэр кыһыл, от күөх, мас өҥүн кэттэххитинэ бу сылга баай байылыа толуктаах буолаҕыт диэн итэҕэл баар, оттон киһи бэйэтиттэн тутулуктаах буоллаҕа дьэ, ол да буолар оттон итэҕэйэр дьоннор бу маннык кыһыл таҥаһы кэтиэххитин сөп. Атын чаҕылхай өҥнөрө буоллаҕа дии уонна бу кырдьык даҕаны луо кыылбыт мас бэлиэлээх, онон эһиги үлэлиир сиргитигэр, уоккутугар, дьиэҕитигэр мас оҥоһуктары уурун диэннэр сүбэлииллэр. Онтон эһиги ону тутуһаҕыт то күндү көрөөччүлэрбит. Араас сэрэбэйгэ итэҕэйэҕит то ону эмиэ санааҕытын үллэстээрин. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ студиябытыгар төннөммүт ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт, сэһэргэһиэхпит, үгүһү арааһы сырдатыахпыт. Дьэ, уһун уунньуктаах бырааһынньыктар кэннилэриттэн киһи ис-иһиттэн хайдах эрэ хамсаныах, имсэниэх, уопсайынан бу үлэ эйгэтигэр киирэр туһуттан үчүгэйдик, чэгиэн-чэбдик буолуон баҕарар буолуохтаах. Онон биһиги «Эти-хааны уһугуннар» диэн рубрикабыт бу күҥҥэ эһигини кытта бииргэ буолар. Баастарда биһиэхэ инструктор бу спорт инструктора Валерий Иванович Готовцев ыалдьыттыр. Бука бары даҕаны көрөөччүлэрбит Валерий Ивановиһы мэлдьи күүтэллэр, көһүтэллэр. Валерий Иванович бэйэтэ туспа ньымалаах дьарыктыыр кини ушу бу Кытай хамсаныыларын көрдөрөр. Валерий Иванович үтүө хасырдынан. Үтүө хасырдынан. Үтүө хасырдынан. Дьэ, хайдах саҥа дьыллаатыгыт, хайдах сылы көрүстүгүт? О, саҥа дьыл дьэн үчүгэй баа буолла дии. Хасырдаттан дьарык, диэби курдук. Бүгүн Аҥкылааһын. Онтон бу уже саҥа дьыллар бүтэн эрэллэр. Үлэ күнэ аҕаланна. Ассыҥыттан бүгүҥҥүттэн уже үлэ күнэ. Онон Онон бука бары хэрээккэҕэ туруохха. Аа, год дракона дииллэр. Онно бу дракон управлениелартан аҕыйах управлениены кытары биһи хаҕылыахайын. Дьэ, луо хамсынылара. Дьэ, маннык тарабыт, бу хасыарда турбут аргы айдык тыллыахтаах. Ол эн илиибин холбоотум маннык түөспүм өтөттүм икки атахпын холбоон бараммын. Илиибин аргы айдык төбөбүн иннигэр анньан бараммын. Олох күүскэ чиккэйиэхтаахпын. Чиккэйэбин, ууннарабын, өрө тыынабын, испин хоҥнобун күүскэ күүскэ. Онтон уонтугунан бараммын арыллабын. Онтон эриллэбин, бу дыгынан баран биир илиибин оронньобун, иккис илиибин аллара астым. Уонна оп гынан баран эргиэбин. Тэһэнэн күүскэ эргиэбин да оччонон уонна тыыллама атаам төбөтө тардам. Оп пылы тыынабын. Онтон биир атахпана арыйдым, илиир илиибин өрө көтөхтүм, биллибин. Аллара тиэрдим эмиэ ууҥа аттыгар эриллэбин. Ыраккал, ыраккал, эргиэбин, тэһэн ыраах эргиэбин хаччанан ишигэй. Онтон бурдук атахпын киэҥник оҕус олоробун. Испин аллара тиэрдим, уҥа илиибин өрө көтөхтүм, хаҥас илиибин бэйэбэр эрийэн баран эмиэ эриллэбин ырдык. Тэһэнэн ыраах эмиэ эриллэбин, хоччонон ишигэй. Онтон биир өттүгэр ылабын бурдук. Хаҥас өттүгэр уонна уҥа өттүгэр эмиэ инник дьэриллэбин. Онтон дьэ бу дракон диэн упражнение кэллэ. Өссө киэҥник олороон, тэһинэн аллараанан киэҥник олороон, оччонон үчүгэй. Уҥа илиибин өрө көтөҕөн бараммын, хаҥас илиибин муннарабын. Уонна дьэрийэбин. Бу летящий дракон диэн, көтөн иһэр дракон диэн упражнение. Онтон биир өттүгэр барабын бурдугуннум. Биир өттүгэр бурдугунан барабын. Тэһинэн ыраарыйабын, оччонон үчүгэй. Дьэ баран иһэбин бурдугуннум, атахпын киэҥник туран бараммын уҥа илиибин туурастым, уҥа атахпын туоранньан баран бэйэм ирдибинэн ыраахха ууннарабын. Иннин дикэриэбин, уонна эмиэ тиэрэ биэрэбин. Тиэрэ биэрэн баран, ол дики кэдэйэбин. Тэһэнэн күүскэ кэдэйэн, оччонон үчүгэй. Аны биэрэттиэрэ инник дьоҥон инни дики ыыттым. Уну тиэрэр тэһэнэн ырааҕар иллэбин. Оччонон үчүгэй. Онтон илиибин бурдук иннигэр табан атахпын кэҥник уран бараммын. Кирэсти тутан барам, ол илиилэрбин туоран дьабын. Оны кистилэрбин бэбэр эрийэбин. Онтон алларан эрийэн бары үһэнэн эрийэн аҕаламмын. Умса баттыыбын. Онтон үһэнэн эрийэбин, антан алларан аҕалан бараммын. Тиэрэ тардабын. Онтон оннук уунан бараммын, ол дьик уунан барам. Үрдүнэн үрдүнэн ырааҕынан ырааҕынан. Эрийэбин умса. Онтон хаҥас өттүгэр эмиэ эрийэбин. Онтон уҥа өттүттэн аны тиэрэр ийэбин. Онтон хаҥас өттүттэн аны тиэрэр идим. Төһөнөн ишиддиэриллээн хоччонон ишигэ. Онтон иккиэннэрин холбуубун уҥа өттүттэн тиэрэ берэбин. Хаҥас өттүгэр умсаайабын. Онтон хаҥас өттүттэн тиэрэ биэрэн бараммын. Уҥа өттүгэр умсаһайдым. Онтон муддугунан бараммын бу испин имитэбин. Киэҥник тэһэнэн киэҥник эрийэҕин даҕаны ончонон үчүгэй. Төттөрү өттүгэр эрийдим. Онтон бу иэччэхпэр кэлэбин. Биир өттүгэр эрийдим, иккис өттүгэр эрийдим. Бириэмэ кылгас буолан барытын түргэнник оҕусту оҥоро сатыыбын. Дьиҥинэн маны аргыайдык киискэ оҥорот. Аллараа түстүм уонна аппар олоро түһэбин. Уоддук аллараа түһэбин, түһэнэн аллараа түһэбин, сиспин көннөрөбүн. Оччонон үчүгэй, аны илиибин туоранньам. Онтон ылан баран олорон эремин ох сааны курдук гына тардар курдук тиэрэ тардабын. Онтон иккис өттүттэн ылабын уонна эмиэ ыраахха ылы тиэрэ тардабын. Онтон бурдугунна муҥа илиибин биэрэн баран хаҥас илиибин аллара түһэбин. Онтон хаҥас илиибин бурдук биэрэн баран уҥа өттүгэр биэрдим. Онтон манныгынан бараммын атахпын эрийдим уонна оп отдыхающий дракон диэн упражнение. Аны биир өттүгэр барабын, биир өттүгэр бурдук эмиэ хынньана олоро түһэбин. Бурдук турабын уонна Киэҥник-киэҥник атахпын арыйабын, аллара түһэбин. Түһэн аллара түһэбин, сиспин көннөрөбүн, оччонон үчүгэй. Оннугунан барам, оп! Дьэ, чэгиэн, чэбдик буолун, здоровай буолун. Махтал буолуохтун. Дьэ, олус диэн имигэс луо буолан биэрдэ. Махтал. Уонатан бу хамсаныылар хайаан даҕаны туһаҕа барыахтара диэн. Онтон күндү көрөөччүбүт эн Валерий Ивановиһы кытта тэбис тэҥҥэ хамсанан бу тыылланнаан эккин-хааҥҥын уһугуннарбыт буолуохтааххын. Онон дьэ, бу тылланныыр ньыма олус үчүгэйдии, туох даҕаны били уустук хамсаныыта суох эппитин-хааммытын олус үчүгэйдик уһугуннарабыт. Махтал буолуохтун. Бырааһынньык долгуна ахсынньы бүтүүтүгэр саба түһэр корпоратив, араас тэрээһиннэр, ол кэннэ дьэ өрөбүллэрбит тигинээн кэлэллэр. Бу күннэргэ саамай элбэх минньигэһи сиэтибит, саҥа дьыллааҕы остуолтан хаалбыт ас арааһын хабыалаатыбыт. Эрэһииммит ыһыллан үгүстэргэ түүн күнүс, күнүс түүн буолбут буолуохтаах. Онтон бу мантан хайдах быыһанабыт? Салгыы көрүөххэ. Бырааһынньык долгуна ахсынньы бүтүүтүгэр саба түһэр. Корпоратив, утренник, доҕоттордуун көрсүһүү. Ол кэннэ күүтүүлээх өрөбүллэр. Бу күннэргэ саамай элбэх минньигэһи сиэтибит, Саҥа дьыллааҕы остуолтан хаалбыт ас арааһын хабыалаатыбыт. Режим ыһыллан үгүстэргэ түүн күнүс, күнүс түүн буолбут буолуохтаах. Ол түмүгэ биллэр. Ыйааһын биллэ-биллиитэ, сирэй иһиитэ, эт-сиин былчыҥ мөлтөөһүнэ, тугу да кэрэхсээбэт, сэргээбэт буолуу. Сынньаммыт курдук буолбакка, төттөрүтүн сылайбыт курдук буолуу. Ол эрээри хомуллан, өрө тардынан үлэҕэ-үөрэххэ барарга уолдьаста. Кыра-кыралаан да буоллар бэйэ дьүһүнү, бодону тардынарга ис туругу бэттэх аҕаларга кыһаллыҥ. Үлэҕитигэр сэмээр киириҥ. Өрөбүллэр кэннилэриттэн эһигиттэн хорсун-ходуот быһыыны ирдээбэттэр. Сыыйа-баайа үлэҕитигэр киирэн иһиҥ, тута улахан дьыалаҕа ылса сатаамаҥ. Маҥнайгы күннэргэ көҕүлээһинэ суох үлэлииргит көҥүллэнэр. Бу күннэргэ мэйии тугу да улаханын толкуйдаабакка сынньанарга үөрэннэ. Холобура, тимир көлө сүүрбэккэ харааска туран сынньанарын курдук. Тимир көлөнү айанныан иннинэ үчүгэйдик сылыталлар, ол курдук мэйиигэ эмиэ барытыгар үөрэнэригэр бириэмэтэ биэриҥ. Сүрүн болҕомтону түргэн туттууга буолбакка, үтүө түмүккэ ууруҥ. Элбэхтэ сибиэһэй салгыҥҥа дьаарбайыҥ. Киһи күҥҥэ аччаабыта 30 мүнүүтэ сибиэһэй салгыҥҥа сылдьыахтаах. Бастакы кэмҥэ үгүстүк сатыы сылдьа сатааҥ, чаас аҥаара кэриҥэ дьаарбайыы киһиэхэ хас эмэ калорийы уматар, хаан сүүрүүтүн түргэтэр, тупсарар уонна араас ыарыыны утарсарга туһалаах. Ис уоргаҥҥытын ноҕуруускалаамаҥ. Үгүс салааттар, минньигэс астар кэнниттэн эмискэ диетаҕа олорор табыллыбат. Ис уоргаҥҥа аҕыйах ас киирэр буоллаҕына, киһи олус кыра энергияны иҥэринэр, организмҥа вещество атастаһыыта бытаарыан сөп. Оччоҕуна иҥэмтиэлээх веществолар энергияҕа буолбакка сыаҕа кубулуйаллар. Туругу тупсарарга элбэх оҕуруот аһын уонна фруктата сиэҥ, ону таһынан битэмиин. Сыалы ситиһэргэ бэйэҕитин кынаттааҥ. Үүммүт сылга сыаллары тугу ситиһиэххитин баҕараргытын торумнааҥ уонна сурунуҥ. Нэдиэлэтээҕи дьарык наардалын оҥостуҥ, билигин куйаар ситимиттэн бэлэм наардал элбэх. Ону көрдөөн булан таһааттарыҥ уонна көстөр сиргэ, дьиэҕитигэр холодильникка эбэтэр үлэҕитигэр остуолга ыйааҥ. Сыллааҕы сыаллары эмиэ сурунуҥ. Утуйар уугутун ханыҥ. Бу эрдэ этиллибит барыта утуйар ууну ханыыттан тутулуктаах. 12 чаас иннинэ утуйарга уонна биир бириэмэҕэ уһуктарга кыһаллыҥ. Ууну толору ханарга сууккаҕа 7-9 чаас кэриҥэ утуйуллуохтаах. Хойут утуйар дьон болҕомтолоро суох буолар, үгүстүк кыыһыра, тымта сылдьаллар. Иммунитеттара мөлтүүр, уойуохтарын сөп, эрдэ кырдьаллар. Сөпкө утуйуҥ, элбэх уута иһиҥ, аһыыр аскытын көрүнүҥ, спордунан дьарыктаныҥ, күннээҕи түбүктэргэ улам-улам киирэн иһиҥ. Саҥа үүммүт сылга баҕа санааҕытын олоххо киллэрэргэ дьулуһуҥ. Биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай саха чулуу спортсменнарын сырдатар мэлдьи бүгүн Виктор Ноговицын туһунан кэпсиир. Кэбээйи Лүксүнүттэн төрүттээх уустаах Виктор Петрович Ноговицын ийэтинэн Ньурба, аҕатынан Кэбээйи. Орто оскуоланы Ньурбаҕа бүтэрбитэ, үтүөлээх тренер Николай Прокопьевич Ивановка тустуунан дьарыктанан оҕолорго Россия Спартагын призерэ, Хевиской спордун маастарыгар кандидат, 1996 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастыҥ миниистирэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Николаевы кытта ыкса үлэлээбит бастакы кылаастаах государственнай сүбэһит Виктор Петрович олох бары эйгэтин анаарар, ырыҥалыыр толкуйдаах салайааччы. Туох барыта политикаттан тутуллар. Ол иһин буоллаҕына тоҕуон сылларга күрэс түһүлгэтин политиката, политикатын төрүөттэрэ диэн. Уопсайынан бу төрүттэрбит туох төһүрдээх дириҥ өйдөбүллээх дьоннор эбит киһини бу киһи кутун-сүрүн күүһүрдэр саха национальнай оонньууларын уонна буоллаҕына бу боотурдары иитэргэ туох төһүрдээх киэҥ далааһыннаах үлэни ыыппыттар эбит диэн. 1973 77 сыллардаахха Москваҕа Ленин уордьаннаах физкультура институтун ситиһиилээхтик бүтэрэн, Саха государственнай университетын физическэй иитии кафедратыгар преподавателинэн анаммыта, салгыы идэтин үлэтинэн Бүтүн Союзтааҕы физическэй культура институтугар үөрэнэр кэмигэр СССР көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатыгар научнай-чинчийэр үлэнэн дьарыктаммыта, тустууктар сүрэхтэрин нагрузкатын үөрэппитэ, научнай-чинчийэр үлэтэ үтүө түмүктээх буолбута. Сүүмэрдэммит хамаанда бөҕөстөрө норуоттар иккардыларынааҕы турнирдарга чаҕылхай көрдөрүүлэммиттэрэ, кандидатскай диссертацияны ситиилээхтик көмүскээн спорт эйгэтин учуонайынан буолбута. Михаил Ильич, биһиги хайдыыбыт тутууттан тутулуктаах диэтим. Биһиги тутуунан дьарыктаныахпыт наада. Ити бу Египет фараоннара тутуу бөҕөнү ыыппыттара норуоттарын билиҥҥээҥҥэ дылы бу хас эмэ үйэ тухары билиҥҥээҥҥэ диэри аһата олорор таҥыннара сылдьар диэтим. Оннук истиэм дии санаабатах быһыылаах, хатылаа эрэ диэтэ. Ону мин хатылаатым. Хайдары манна кырайа кырдаан хаалла. Хөбүлээтэ. Сахатын сиригэр кэлэн спорт сахалыы оонньууларыгар, боотурдары иитии көрүҥнэригэр болҕомтотун ууран, 1991 сыллаахха норуоттар иккардыларынааҕы научнай-практическай конференцияны ыытыспыта, Саха сирин физическэй культура уонна спортка үлэһиттэрин бастакы сийиэһин тэрийсибитэ. Спорт эйгэтигэр өй-санаа түмсүүтэ үөскэтиллибитэ. 1993 сыллаахха ыччат спорт туризм министринэн анаммыт Виктор Ноговицыны өрөспүүбүлүкэ президенэ Михаил Ефимович Николаев омук дойдуларынан сырыытыгар айаныгар куруутун илдьэ сылдьара, хоту дойдулар боппуруостарынан ыччат спорт сайдыытын тула элбэхтик үлэлэспиттэрэ. Аан дойду, Европа, Азия чемпионнар призердэрэ үөскээбиттэрэ. Онньугунан 18 спорт көрүҥэр. Ол иһин буоллаан ити мин санаабар, ити кэм буоллаан мин санаабар туох били хаҥа олоҕу тутабыт диэн уонна хаҥалыы олоробут диэн Михаил Ефимович политиката наһаа дьоҥҥо тиийэн күүскэ тиийэн ыччат сылын ол ыйааҕын таһаарар. Инньэ гынан бу ол ыччаттары кытта үлэлииргэ холобур Азия оҕолоро дойдулар аҕыс дойду кэлэн туох да үрдээх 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 үчүгэй бырааһынньык буолбута. Норуоттар иккардыларынааҕы Азия оҕолорун спортивнай оонньуулара үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллыбыттара, спорт көрүҥнэринэн федерациялар үлэлэрэ сүрүннэммитэ, улахан суолта наукаҕа ууруллубута. Виктор Ноговицын Михаил Ефимович Николаевтыын сүүрбэччэ сыл сүбэһит быһыытынан бииргэ ыксал үлэлэспитэ, элбэх оҥоһуллубута. Билигин туризмынан дьарыктанар, саха төрүт үгэстэрин олоххо киллэрсэр. Күнү көрөөччүлэр сулустар кэпсээннэрин, сүбэлэрин бэрт сотору кэминэн салгыытын биһиги ханаалбытыгар, биһиги биэриибитигэр көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Дорооболорун эфирге сонуннары көрөҕүт. Үүммүт сылга республика бюджетын дохуоттаах чааһа 302 миллиард 617 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһиэ. Үс сыллаах судаарственнай бюджет оҥоһуллубут бырайыага оннунан хааларын туһугар регион сайдыытыгар туһуламмыт сыалы-соругу толоруохтара. Бюджет социальнай хайысхалаах буолуоҕа, иккитинчи хүрбэ сылга хамнас алын кээмэйэ оройуоннааҕы коэффициены уонна эбии ааҕыыны учуоттаан туран биэһэн үс тыһыынча аҕыс мөһөх сэттион аҕыс солкуобайга диэри тиийиэҕэ. Президент ыам ыйынааҕы ыйааҕар киирбэтэх кэккэ бюджет үлэһиттэригэр хамнас фондатын биэс сылай биэс бырыһыан улаатыннарыахтара. Тыа сирин сайыннарарга туһуламмыт судаарыстыбаннай көмөнү улаатыннардылар. Нэһилиэк ис-тас көстүүтүн тупсарарга суолу-ииһи, уоту-күөһү тардарга анаан федеральнай бюджеттэн көрүллэр көмө харчы сууммата 2 мөлүйүөнтэн 3 мөлүйүөҥҥэ диэри улаатта. Ону тэҥэ ити тэрээһиҥҥэ диэн региоҥҥа бэриллэр көмө харчыны эмиэ 1 мөлүйүөнтэн 3 мөлүйүөҥҥэ диэри улаатыннардылар. Маннык быһаарыы тыа сиригэр суол-иис, уот-күөс сайдарыгар төһүү күүс буолуоҕа. Эдьигээн Эбэҥки национальнай улууһугар атыы-эргиэн логистика киинэ арыллынна. Хоту Арктика улуустарыгар арыллыбыт кииннэргэ курдук аныгы оборудованиелаах, оҕуруот аһын, фруктаны итиэннэ тоҥу харайар анал ыскылааттардаах. Онон улуус олохтоохторугар сылы эргиччи удамыр сыаналаах сибиэһэй аһы-үөлү аҕалан атыыга таһаарыахтара. Икки сыл иһигэр уопсайа аҕыс атыы-эргиэн киинин тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Үрбэ биэс сыл бүтүөр диэри 13 Арктика улууһугар барытыгар маннык кииннэри тутан олоххо киллэриэхтэрэ. Өлүөхүмэҕэ Эйэ күүһэ кулууп кыттыылаахтара тыыл бэтэрээннэрин уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолорун саҥа сылынан эҕэрдэлээтилэр. Иистэнньэн маастардар сылаас илиилэринэн аҕам саастаахтарга олбохтору, наскылары тиктилэр, баайдылар, онтон кырачааннары минньигэс бэлэхтэринэн үөртүлэр. Рябинушка ансаамбыл эмиэ туора турбакка мустубут дьоҥҥо истиҥ иһирэх ырыаны толорон бэлэхтээтилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, бу ансаамбыл салайааччыта билигин анал дьайыыга кытта сылдьар. Биир дойдулаахтара кыайыылаах төннөрүн күүтэллэр. Остуоруйа аптаах феяларын былаачыйаларыттан саҕалаан Саха сиригэр түөлбэлээн олорор омуктар национальнай таҥастарыгар күн ахсын кэтиллэр көстүүмнэргэ тиийэ араас быһыылаах кыра уонна обургу саастаах оҕолор таҥастарын Россия мин историям түмэлгэ көрдөрдүлэр. Бу таҥаһы сороҕун дизайнердар аныгы кэмҥэ дьүөрэлээн араастаан быһыылаан киэргэтэн тиктэрбиттэр, сорох көстүүмнэри биллэр-көстөр маҕаһыыннарга атыылыыллар. Ону Crystal Models мода агентствотыгар дьарыктанар оҕолор кэтэн хаамтылар. Бу бырааһынньыктааҕы тэрээһин быйыл бэһис төгүлүн ыытыллар уонна мантан киирбит үп-харчы Харысхал аһымал фондаҕа бэриллэр. Ол суумматынан доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго бэлэх-туһах ылан туттараллар. Мен Кристалга уже хыл үөрэнэ дьабын. Онно иккис выступлением болар булла ди. Дизайнер де Саргалана диэн ааттаах. Ону Эвенский народный наряд. Оҕолорго баҕарабын доруобуйаны, дьоллоох булуун, онно ханаалары бартын толлун кына. Наһачы былырыын эмиэ кыттыбыта, манна показка благотворительный. Но магазиннар таҥастары көтөрбүттэрэ. Быһырыга улаан дизайнерский таҥастары көтөрөлөрү. Үлэ нэдиэлэтэ таһарлаах буолун көрсүөххэ диэри. Кыһыҥҥы тымныы салгынтан күскүт уоххут күүһүрдүн, онтон сибиэһэй сонуннары истэн, сэниэҕит эбилиннин күндү көрөөччүлэрбит эһиги өскөтүн сонуннары көтүтэн кэбиспит буоллаххытына як-сүрбөтүөт.ру итиэннэ биһиги ханаалбыт телеграм ханаалыгар киирэҥҥит эмиэ сиһилии көрүөххүтүн сөп буолар. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиэхэ WhatsApp иһитиннэриилэр киирэ тураллар. Ол курдук, саҥа сылга үлэ күнэ үүммүтүнэн истиҥ эҕэрдэ Бүгүҥҥэттэн үс күннээх эдэр чинчийээччилэргэ өрөспүүбүлүкэтээҕи научнай-практическай конференция саҕаланар. Онно кыттар оҕолорго кыыспар Арина Терентьеваҕа бүгүҥҥү күҥҥэ билиигин арыйан ситиһиилээхтик көмүскүүргэр баҕарабын. Бары үөрэтэр, көмөлөһөр учууталларбытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит диэн суруйаллар. Дьэ, маныаха этиэх тустаахпыт сотору кэминэн сэттэ биэһэн чааска биһиги инникигэ хардыы конференция туһунан сиһилии кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Онтон дьэ саҥа үүммүт 2024 сылга бу налог төлөөһүнүгэр туох уларыйыылар киирбиттэрин налог инспекцията иһитиннэрэр. Саҥа 2024 сылынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Уонна бу 2024 сылга сүрүн уларыйыы туһунан кэпсиир буоллахха, Саха сирин налоговай политикатыгар 5.1 статьянан олохтоох производствоны сайыннарар территориялар резиденнарыгар налогка чэпчэтиилэрин киллэрдилэр. Ол курдук, бастакыннан транспортнай налог 5 сылга босхолооһун буолар. Бу чэпчэтиини олохтоох производствоны сайыннарар территориялар резиденнарын реестрдарыгар киирбит тэрилтэлэр, ИП-лар уонна самозанятыйдар туһаналлар. Чуолаан эттэххэ, реестрга киирбит күннэриттэн чэпчэтии көрүллэр. Иккиһинэн эттэххэ, усуйанчиктар доход минус расход диэн объектаах тэрилтэлэр уонна предпринимателлэр налоговай ставкалара кыччыыр. Ол курдук бастакы доходун ылбыт периодуттан бастакы 5 сылга ставката 5 бырыһыан буолар, онтон кэлэр 5 сылга сэттэ аҥаар бырыһыан буолар. Иккиһинэн, усуйанщиктар доход минус расход диэн объегы талбыт тэрилтэлэр уонна предпринимателлэр налоговай ставкалара кыччыыр. Ол курдук бастакы доход ылбыт периодуттан бастакы 5 сылга ставкалара размера 5 бырыһыан буолар, ол кэннэ кэлэр 5 сылыгар ставката сэттэ аҥаар бырыһыан буолар. Онтон доходы объекка сылдьар усуйщиктар бастакы 5 сылга 1 бырыһыан буолар, онтон кэлэр 5 сылга 3 бырыһыан буолар. ЕСХ-ны туһанар предпринимателлэр уонна тэрилтэлэр маҥнайгы доходтарын ылбыт периодыттартан бастакы 5 сылга 0 бырыһыан буолар, онтон кэлэр 5 сылга 3 бырыһыан буолар. Өскөтүн кинилэр бу сокуон иһинэн доходтара 70 бырыһыантан итэҕэһэ суох буоллаҕына, бу үөһэ этиллибит ставкалары туһаналлар, туһанар кыахтаахтар. Ол таһынан кинилэр налоговай органҥа налоговай декларацияларын кытта тэҥҥэ резидент буоларын туоһулуур свидетельстволарын копиятын туттарыахтаахтар. Бу уларыйыы тохсунньу маҥнайгы күнүттэн туһаныллар. Бу курдук, хас биирдии дойду олохтооҕо нолуогу төлүөхтээх, онон күндү көрөөччүбүт иэстэн, күүстэн босхолонон нолуокун төлүө оҕус. Күндү көрөөччүлэр, онтон саҥа 2024 сылга туох эмэ уларыйыы, эбии киирбит буолуохтаах биһиги олохпутугар, дьаһахпытыгар, уонна сыана даҕаны өттүгэр үгүс уларыйыылар киирбит буолуохтаахтар. Ону барытын биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов көрдө-иһиттэ уонна тугу билбитин салгыы кэлэр материалыгар билиһиннэрэр. Госдума планернай мунньахха иккис уонна үһүс ааҕыытыгар үлэ төлөбүрүн алын кээмэйин үрдэтэр туһунан сокуон барылын ылыммыта. Онон 2024 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн МРОТ кээмэйэ 19 тыһыынча кимээх төрдүн икки холкуобай. 2024 сылга биэнсийэлээхтэргэ төлөбүрдэр инфляция таһымын сэттэ аҥаар бырыһыан үрдэтиэхтэрэ. Ол курдук аҕыс саастарын туолбуттар страховой пенсияларын фиксированнай чааһын икки төгүлүн эбиллибитин ылыахтара, ол сэттэ аҥаар бырыһыан үрдүөҕэ. 2024 сыл муус устар маҥнайгы күнүттэн социальнай биэнсийэни эмиэ сэттэ аҥаар бырыһыан үрдэтиэхтэрэ. Социальнай биэнсийэни үлэлээбэттэр уонна биэнсийэ атын көрүҥүн анатыыга үлэлэрин ыстааһа тиийбэт дьон ылаллар. Ол маннык биэнсийэ кырдьаҕаһынан, инбэлиитинэн, иитэр киһитин сүтэрбитинэн, 18 саастарыгар диэри тулаайах оҕолорго, сүрбэстэригэр диэри саастаах күнүскү үөрэххэ үөрэнэр тулаайахтарга. Ханатахха Саха сиригэр биэнсийэлээхтэргэ тиийинэн олоруу алын кээмэй 224 сылга 19 8 мөһөх 90 солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Онтон саҥа сылга сыана эмиэ үрдүүр, дьиэтээҕи интернеккэ уонна мобильнай сибээскэ 10-15 бырыһыан үрдүөҕэ. Бу санкцияттан сылтаан, тас дойдуттан киирэр техникаттан тутулуктанар. Госдума 2024 сыл от ыйын маҥнайгы күнүттэн загранпаспора оҥотторууга судаарыстыбаннай төлөбүрү хүрбэ бырыһыан индексациялыыр туһунан сокуон барылын ылбыта. Ол курдук судаарыстыбаннай төлөбүр 5 тыһыынчаттан 6 тыһыынча холкуобайга диэри үрдүөҕэ. Онтон бу сылга продуктаҕа эмиэ сыана үрдүө. Олор истэригэр табахха уонна арыгыга биллэ үрдүө. Уонна кофега, минньигэс бурдук аһыгар, ириискэ уонна сорох эттэргэ онтон да атын продуктаҕа. Сүрүн төрүөтүнэн үүнүү мөлтөҕүттэн уонна тиэрдэр аҕалар логистика үрдээһиниттэн. Курс уларыйыытын кытта ситимнээх. Экспертэр ортотунан 10% үрдүө диэн этэллэр. Холбоорун букааны. Хаһыс канал этэй эрэйдэ буолар эбит. Бай киһини оонньуубун. Били семьяҕа Эдик аҕата. Кадр 1 1 49. Роберт! Хата хола. Ото оруолбун буоллаҕына көннөрөллөр. Маннык күн дииллэр. Мин ото профессиональный буотах буолаҕын. Кунамаан били киинэлэр иһин көрөммүн Дьон хайдах оонньуохтааҕын иһин иһин образ киллэрэ сатыыбын. Барыхын. Барыхын. Диэбит даҕаны үчүгэй этэ, шикарный баайт, онно били киһи көрдө даҕаны бэйэтэ уларыйар, тостулуйан хаалар бэйэтэ диэбит. Кэргэним оруолугар киирэр баай үчүгэй батык оонньуу. Мин даҕаны эдэр сылдьаммын обуолту сөп. Кэргэнинэн бара биирдэ өйдөммүт. Миин улаан диэйо. Уолбут эмиэ алдьархай эмиэ бэйэтэ эмиэ артистичнай баайата. Это биһи профессиональный актер батахпытын ама еще табыллан табылна диэн үчүгэйдик ону көрдөххүтүнэ сыаналахым. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит тохсунньу 15 күнүттэн биһиги ханаалбытыгар Эн эрэ диэн сабыс-саҥа сериал эмиэ сүрэхтэниэҕэ. Дьэ тохсунньу 15 күнүттэн күөх экран иннигэр бүтүн Сахабыт сирин олохтоохторун эмиэ биһиги ханаалбыт биир ситимҥэ уонна күөх экран иннигэр муһуоҕа. Наһаа үчүгэй саҥа сериалы хайаан даҕаны көрөөрүҥ. Онтон биһиги WhatsApp нүмербитигэр олус үчүгэй эҕэрдэ киирэн кэллэ. Ол курдук ааҕан иһитинэрбин көҥүллээҥ. Адыра олоруҥ, Тойбохойго олорор Чуораанчык уһуйааҥҥа сылдьар сиэммитин Иванова Айыынаны бу ахсынньы сүүрбэ тохсус чыһылатыгар үс сааһын туолбутунан Эҕэрдэлиибит, дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт. Эһээтэ уонна эбээтэ диэн суруйаллар биһиги хайаан даҕаны бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Кыттыһабыт. Кырачааҥҥа эйиэхэ эмиэ үрдүк ситиһиилэри уонна доруобуйаны баҕарабыт. Онтон дьэ билигин салҕыы биһиги гороскоптарбытыгар киириэхпит. Маарыын кыыс бэлиэнэн бүтэн хаалбыта. Оннооха манна WhatsApp нүөмэрбитигэр көрөөччүлэрбит салҕыы оттон биһиги бэлиэбитин көрдөрөҕүт то, иһитиннэрэҕит то диэбиттэрэ. Онон билигин эһиэхэ анаан сулустарбыт сүбэлэрин салҕыы таһаарабыт. Ыйааһын. 2024 сыл чорбохтоох сыл. Онон туох да улахан көҥү түһэр үлэни, тосту уларытар хамсаныыны былааннаабатыҥ ордук. Сыыһа-халты хамсаныаҥ, луо кыыл бырастыы гыныа суоҕа. Ол гынан баран быйыл искэр, төбөҕөр сүрүн быһаарыныылары ылынар сылыҥ. Чугас дьоҥҥор уонна тылгар-өскөр болҕомтолоох буол. Биир-икки сыыһа тылтан атырдьах салаатыныы арахсыаххытын сөп. Скорпион. Туох да диэбит иһин быйыл үпкэ-харчыга табыллыбат сылыҥ. Туох да улахан биисинэһи саҕалаабатах, хабалаҕа киирэн туран хамсаабат баайы атыласпатах ордук. Ол кэтэһэ түстүн. Эһиилгэ диэри. Оттон быйыл таптал чааһыгар имэҥин-дьалыҥын олох таһынан бычалыйар. Киһи эрэ барыта эйигин таптыыр, сөбүлүү көрөр буолан хаалбыт. Кистээн ыал буолуохтарын да баҕарааччылар аҕыйаҕа суохтар. Өйдөөх киһи ону мүччү тутуо суохтаах. Охчут. Барытыттан аһара сылайбыккын, үлэҕиттэн, үөрэххиттэн, дьиэ-уот бүппэт кыһалҕатыттан, кыра хамнастан, онтон да атын. Дьиҥэр, айка диэн баран ханна эрэ ыраах күүлэйдии, аралдьыйа баран хааларыҥ буоллар, олус сынньаныаҥ уонна өйдүүн-санаалыын абыраныаҥ, сырдыаҥ этэ. Оттон айанныыр кыах суох буоллаҕына, тулуйаргар эрэ тиийэҕин. Саамай сүрүнэ, атырдьах ыйын мүччү түһүөххүн наада. Балаҕан ыйыттан барыҥ барыта кыралаан, тупсуо дииллэр. Чубуку. Быйыл эйиэхэ ымсыырааччы, ордук санааччы туох да аһара элбииһи. Тоҕо диэтэххэ, бу сылы быһа эн барыга бары бастыҥ, кыайыылаах буолар ыйаахтааххын. Онон дуоһунас да, үрдүк хамнас да аһара өр күүттэриэ суоҕа. Эбиитин ханна эрэ олох көһүппэтэх сиргэр ыҥыран ууга-уокка түһэриэхтэрэ. Онтон аккаастаныма. Хомойуох иһин, быйыл таптал боппуруоһа хаһааҥҥытааҕар да уустугурар чинчилээх. Арахсыы, таҥнарыы, уустук сыһыан бу барыта луо сылын сабыдыала. Күрүлгэн. Быйыл туох да туһугар улаханнык долгуйар наадата суох. Барыта нус, хас, нуһараҥ. Хас эмэ сыллаах сыралаах үлэ-хамнас кэннэ быйыл дьэ уоскуйар, тыын ылар, үлэҥ түмүгүттэн астынар уонна саҥаҕа бэлэмнэнэр сылыҥ. Арай сыл ортото былыр үйэҕэ умнуллан хаалбыт дьон күөрэйэн кэлэннэр ууга-уокка түһэриэхтэрин, кыбыстыыга киллэриэхтэрин сөп. Ону аахсыбатахха, бу сыл аргыһа дьол-соргу, имэҥ-таптал, нуһараҥ. Балыктар, быйылгы ситиһииҥ барыта бигэ диэн тылы кытта ханыылыы буолуо. Ол аата холобур, саҥа үлэҕэ киириэҥ, үйэҥ тухары онтон халбарыйыаҥ суоҕа. Кимниин эрэ холбоһуоҥ, кинилиин үйэҕин моҥуоҥ, онтон да атын. Ол эрээри бигэ турук сүрүн ноото ол барыта тууһа суох миин курдук сымсах буолар кутталлаах. Онон уоттаахха-күөстээххэ күн аайы уларыйа, түһэ-тахса, хамсыы турарга дураһыйааччылар толкуйданыҥ. Оттон бигэ олоҕу таптааччылар түгэнни куоттарымаҥ. Үгүс кырачааннар сэҥээриилэрин ылбыт Тооку ойуулук саҥа иккис сезона сүрэхтэнэн таҕыста. Оттон кимнээх ойуулугу оҥороллоруй? Сахалыы ойуулугу оҥорон таһаарар анимацияны дубляж устуудьуйатын айар бөлөҕүн кытта салгыы билсиэххэ кэлэр материалга. Ааспыт сыл Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ойуулуктары оҥорууга сценарий уонна анимация күрэҕин биллэрбитэ. Конкурс түмүгүнэн эдэр, талааннаах дьон талылланнар, билигин сахалыы ойуулуктары оҕо аймах көрүүтүгэр анаан айан-таҥан таһаараллар. Айар бөлөх биир тутаах киһитэ, худуоһунньук-аниматор, Току ойуулук режиссера Виктория Кейметинова. Виктория конкурсу ааһан, бырайыакка үлэлээбитэ икки сылыгар барда. Бу Художник-аниматордар олус аҕыйахпыт бу бырайыакка биһи үһүөбүт эрэ. Өссө төрдүс киһи эбиллибитэ бу сыл бүтүүтэ. Өссө биһигиттэн ураты өссө звукорежиссердар улахан үлэни оҥороллор, композитордар элбэх үлэни оҥороллор. Өссө сценаристаахпыт, онно да өссө элбэх киһи үлэлиир бу бырайыакка. Бу бырайыакка буоллаҕына сценаристы кытта олох маннык чугастык үлэлиибит. Үксүн кини маннык идеятын тиэрдэбит диэххэ сөп. Кини булаана наһаа үчүгүйдүк суруйар, онно ол туох туһунан бу икки сезон икки сезоҥҥа дьэ биһи булааны сири дойдуну көрдөрөбүт. Оҕолорго Саха сирин билиһиннэрии туһунан. Кинилэр Саха сирин кэрэ муннуктарын булууска, Дьиэ кыылларын мүлчүргэннээх сырыыларын көрдөрөр Тооку ойуулугу айар бөлөх 20 сериялаах гына оҥорон таһаарбыта. Ойуулук баар буолуутун тутаах киһитэ, сценарист Саргылаана Сандар буолар. Саргылаана оҕо эрдэҕинэ олоҕор көрсүбүт түгэнин Илиискэ сценарий гынан түһэрбитэ. Билигин бу күөх экран нөҥүө кырачаан көрөөччүлэри үөрдэрэ кырдьык кэрэхсэтэр. Айаҥҥа хас устук көрсөрүн хорсуннук биһиги туорохпут, эйэлээх буолуохпут. Байыры толкуйдаабытым. Хороҕор инник ыллыы-ыллыы уруйабын. Онно былырыын холобура диктофоннаан ыыппытым, ону туһаммыт этилэрэ мин мелодияларбын. Оттон хуруйунан дьарыктанабын кэпсээн хоһоон хуруй эрэтим кырардахпыттан ол иһин оттон сыһаннах буллаам дии. Ол курдук оттон идеяҕа идея быһыытынан тугу ылбытым. Бэйэм оҕо хаспар буолбут түбэлтэн ылбытым. Биһиги буллаана мин кырардахпына кулунчугу булан ылбыппыт хаартан. Маннык ийэтэ өлөн хаалбыт этэ. Онтон кулунчук бэйэтэ саас сааскы хаар быыһыгар турар этэ. Дөлбү дьүдьэйэн хаалан баран. Ол кулунчугу быһаабыппыт, ону дьонум бэйэлэрэ сылгы ииппэт этилэрэ. Ону иһин ол кулунчук барахсан торбостору кытта улааппыта. Ити идеяны ыламмын. Холобура, кулунчук торбостор ынахтары кытта бииргэ улааппыт арай диэн. Ити хайдара манна конфлигын интэриэһинэ соҕус, холобура, ураты буоллахтара дии кинилэр. Ол гынан баран хайахтарын хөп, доҕордоһуохтарын хөп. Ол курдук биһи тооку сценарийыгар та бастакы тугар прототибыгар Ньургуһун диэн ааттаах этэ. Ньургуһун быһыттан булуллубут кулунчук диэн. Онтон бу уже үлэлии сылдьаммыт тооку диэн аат толкуйдаабыппыт. Саха телевидениетын иһинэн оҥоһуллан тахсар ойуулуктары оҥорор, бэлэмниир устуудьуйа үлэтин хамнаһын итиэннэ эдэр специалистэри кытары билистибит. Оттон бу сотору кэминэн Саҥа дьыл эрэнньинэ Айтал уоннаптаах күүс итиэннэ Тооку иккис сезона кырачаан көрөөччүлэрбитигэр бэлэх буолан тахсыаҕа. Ой, ити мин Тоокубун мин сулуһу сибирин ситтим. Сахалыы тылынан ойуулук тахсыыта бу төрөөбүт тылы харыстыыр кэнчээри ыччакка иҥэрэр суолталаах биир сүрүн хардыы буолар. Ойуулуктары Мамонт итиэннэ Түннүк Саха Kids, Чохоон YouTube ханаалларыгар уонна Түннүк.ру сайтка көрүөххэ сөп. Дая Барашкова, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Тааку! Кыайдын дии! Кыайымына, кини кулунчук буоллаҕа дии. Ол аата? Дьэ бу курдук Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн сылыгар итиэннэ Сахабыт сиригэр оҕо сылынан сибээстээн бу курдук Тооку икки сезона итиэннэ Айтал уонна Аптаах күстэн сабыс-саҥа ойуулуктар сүрэхтэнилэр. Оҕолоргутугар күндү төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр эһиги Чохоон оҕо каналыгар итиэннэ биһиги Мааман каналбытыгар холбоон көрдөрүөххүтүн сөп. Хараҥа күүс орто дойду дьонун сырдык санааларын барытын былдьаан, аан дойдуну хараҥаннан сабардыан баҕарар. Аптаах күүһү була оҕус, ыксаа! Ол аптаах күүһү хантан булабын? Аптаах күүс бэйэҕэр уонна айылҕаҕа баар буолуо. Олору бул. Тоһуттум дуо? Мин тыл курдук түргэммин! Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар саҥа ойуулук. Күнү көрөөччүлэр, онтон бүгүҥҥэттэн Сахабыт сиригэр билим эйгэтигэр инники эрэллэри таһаарар, чочуйар, инникигэ хардыы кэмпириэнсийэ саҕаланаары турар. Бу тула биһиги кэпсэтиини төрүттүүбүт, ол курдук биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Саха Республикатын наука дьоҕус академиятын проректора Александра Васильевна Яковлева, итиэннэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет наукаҕа уонна инновацияҕа департаменын дириэктэрэ тыл билимин хандьыдаата Нинель Васильевна Малышева. Үтүө сырдан. Үтүө сырдан күндү ыалдьыттарбыт, саҥа сылынан эҕэрдэлиибит, саҥа сылгаттан саҥа күн уратытык саҕаланна, саҥа күн биэрииттэн. Онтон дьэ бу бүгүҥҥэттэн инникигэ хардыы конференция саҕаланар, бүтүн бу республикабыт олохтоохторо, оҕолоро кэлэннэр бэйэлэрин билиилэрин көрдөрүөхтэрэ. Онтон бастан туран конференция историятыттан, концепциятыттан кылгастык сырдатыахха. Оттон быйыл былаана конференция сүүрбэ ахсыс сылын ыытыллар. Ол аатыттан 1996 сылтан хаҕаланан ыытылла турар. Билигин буолла конференциябыт арычча кэҥээтэ диэххэ, урук буоллаҕына били «Шаг будущее» диэн социальнай программаттан саҕаланна дии Бауманскай институт саҕалаабыта Россия үрдүнэн. Онно ол кэмҥэ буоллаҕына биһи биллэр учуонайбыт, академикпыт, доктор технических наук Владимир Петрович Ларионов тугунан диэххэ саҕалаан да бу хамсаныыны биһи республикабытыгар саҕалаабыта. Ол кэмтэн билин даҕаны сорох экспертэр ол кэмтэн хаҕалаан үлэлии сылдьаллар холобура да олох хаҕаланыытыттан диэххэ сөп. Аксахаллар бааллар. Бааллар, бааллар. Онтон биһинаһа киэн туттабыт. Фанаты диэххэ сөптүн нууччалыы эттэххэ. Оннук холобура хайысханан бу кэмпириэнсийэ Сыалай программа курдук тэриллэн, хас биирдии биһи улууспутугар кииннэрдээх, онно сөптөөх дьоннор эмиэ бу программанан үлэлээбиттэрэ эмиэ номнуо да сүүрбэ сыл буоллаҕа дии. Кыдьык сүүрбэ аҕыс диэн Сүүрбэ аҕыс сыл диэн элбэх бириэмэ, оннуттан олус диэн элбэх оҕо бу кэмпириэнсийэҕэ кыттан, билиитин тургутан, элбэҕи билэн-көрөн улааппыт буолуохтаах, оннуттан көдьүүһэ даҕаны улахан буолуохтаах дьэ ол хайдарыгар. Ол хаҥана чэ биир тэрилтэттэн диэбит курдук уруккута республиканский колледж РФМШ диэн билигин да билигин лицей. Ол эрэ үөрэнээччилэрин кэмпириэнсийэтин курдук саҕаланан баран, бастатан да, букатын ча аҕыйах үһүсчэкэ оҕо кыттыбыта эбитэ дуу, суоҕа эбитэ дуу. Билим буллаҕына 1572 оҕо бу республикаҕа кыттаара олорор. Онтон дьэ 28 сыл тухары конференция ыытыллыбыт эбит буоллаҕына, быйылгы конференция иһин биир туора уратылааҕа буолуо дуу, саҥа сүүрээн киирдэ дуу? Киирэн буллаа дьэ. Быйыл буллаҕына бастакытын Дальний Востокка таҕыстыбыт диэххэ сөп. Чукотка уонна Приморскай край оҕолоро кыттан боруобаланыахтара. Эһиил буллаҕына оттон бэйэбит санаабытынан бу атын регионнар эмиэ Дальний Восток эмиэ кыттыахтара диэммит манна кэҥэтээри гинэбит кэмпириэнсийэбитин. Онуттан хайысхабыт эмиэ кэҥээтэ. Былырыын 39 хайысханан үлэлээбит буоллахпытына, быйыл 42 хайысханан үлэлээри олоробут. IT уонна креативнай направлениеларын да кэҥэтэммит хайаатыбыт. Аха, ото бу кырдьык даҕаны IT эйгэтэ биһиги республикабытыгар биллэ сайынна дии. Манна эмиэ оҕолор кыттыылара элбээтэҕэ буолуо дии. Онтон быйыл төһө элбэх оҕо кэлэрэ күүтүллэрий хас хамаанда? Оттон мин эппиэттиэҕим. Биһиги оттон Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет сыл ахсын эмиэ бу хамсаһаҥҥа үрдээх көхтөөхтүк кыттыыны ылабыт. Ол курдук уһуҥҥу уһун бу саҥа дьыллааҕы өрөбүллэр кэннэриттэн наукаҕа сыһыаннаах үлэһиттэр, чинчийээччилэр саҥа сыллааҕы бастакы үлэлэрэ бу инники харды конференцияттан хаҕылынар диэххэ сөп. Мин холобур бэйэм бу конференция итиллээччитэ буолабын. Оскуола кэмҥэ сылдьаммын бэһис класстан 11 класска диэри бу хамсааһыҥҥа кыттар этим. Ол иһин оттон билигин бу инники хардыы конференция көмөтүнэн бэйэм чинчээччи да быһыытынан оннуттан бу науканы салайар, тэрийэр хайысхаҕа үлэлиһит дьабын диэтэхпинэ бука ыспатым буолуо. Биһиги оттон сыл ахсын бу конференцияҕа Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет аспираннарын, эдэр учуонайдарын уонна томаститай учуонайдарбытын экспертиза өттүгэр көҕүлээн кытынарабыт. Быйыл уопсайа 200 тахса учуонай кыттыахтаах. Ол курдук бүгүн бу тохсунньу 9 күнүгэр конференциябыт бастакы этабы аҕалынар. Маны биһиги оттон стендовай көмүскээһин диэн ааттыыбыт. Бу стендовай көмүскээһиҥҥэ бастакы күн эдэр учуонайдар үлэлэрин хаҕалыыллар. Онтон иккис күн бастакы этап отборун ааспыт биоһун бырыһын кыттааччы иккис этапка тахсаннар ити Александра Васильевна эппитин курдук бу конференция хаҕаланыаҕыттан күн бүгүҥҥэ диэри үлэлиһиджар биһиги оттон аҕа саастаах учуонайдарбыт оҕолор үлэлэрин сыаналыахтаахтар. Ону таһынан этиэххэ наада бу конференция кыттыылаахтара, ону таһынан дипломаннара уонна кыайыылаахтара быйылгы бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэххэ туттарса киирэллэригэр эбии баал ылаллар. Ол курдук кыттааччы биир баал ылар, иккис, үһүс миэстэлээхтэр үс баал ылаллар уонна оттон кыайыылаахтар биэс баал ылаллар. Ону таһынан бу университет уонна оттон наука дьоҕус академията көҕүлээһининэн уже хас да сыл буолла быһалаах бу Российская Федерация Министерствотын сүрүн хамсааһыннарыгар киирбитэ биһи конференциябыт. Ол иһин холобур университекка эрэ буолбакка, уопсайынан бу Россия иһинэн үлэлиир үрдүк үөрэх тэрилтэлэригэр биһиги кыттааччыларбыт эмиэ эбии баал ылар бырааптаннылар. Дьэ туттарсыы кэмигэр биир да баал улахан оруолу оонньооччу. Ноһолой биир да баал холобур оруоллаах буолааччы ол иһин оттон бу билми санаабар уопсайынан кэлиҥҥи кэмҥэ ыччаты наука эйгэтигэр көҕүлүүр үлэ сүрдээх күүстээхтик ыытылла турар. Ол курдук хүбби биир сыллаахха биһиги Россиябыт президена Владимир Владимирович Путин көҕүлэһинэн дойдубут үрдүнэн бу кэлэр 10 сылга наука уонна технология сылынан биллэрбитэ. Бу наука уонна технология сылыгар үс сүрүн хадаачылаахпыт. Ол үс сүрүн хадаачыбыт бары кэриэтэди бу эдэр ыччаты наукаҕа көҕүлүүр, 39 саастарыгар диэри кэскиллээх наука эдэр ыччаттарын иитэн, үөрэтэн, кинилэргэ тон сөптөөх условияны тэрийэн таһаарарга соруктаахтар. Сөп күндү ыалдьыттар, улахан махтал буолуохтун, онотон бириэмэ хаалбытын хэбээстээн оҕолорго, төрөппүттэргэ, учууталларга кып-кылгастык баҕаһынаабытын тиэлиэххэ. Оттон бу тулалыыр эйгэни көрбүтү, өйдөөн, көрөн, үөрэт Төрөппүттэр туох диэххэ сөбүй баҕаҕытын сүтэримэн диэххэ, оннуттан учууталлар ол баҕаларын оҕолор киэнин көҕүлээн, сөпкө салайан бу үлэлэри онно оҕо хайдыытыгар да күүс-көмө буоллун диэхпин баҕарабын. Махтал. Нинель Васильевна, Александра Васильевна бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Бүгүҥҥэттэн оттон конференция хаҕаланар. Маныаха конференция олус үчүгэйдик, көдьүүстээхтик аастын, биһиги кэнчээри ыччаттарбыт бэйэлэрин билиилэрин кэлэннэр көрдөрдүннэр. Онно саҥа аат биһиги республикабытыгар ааттанан аатына туруохтун диэн баҕа санаалаах хаалабыт. Махтал. Махтал. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданнаны бука барыгытыгар итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ булуохтун. Тохсунньу аам-даам тымныытыгар саҥа сылга саҥа күн үүннэ. Бука барыгытыгар Сахабыт сирин олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар үтүө сарсыарданан буолуохтун. Өссө биир саҥа күн, саҥа былааннар, саҥа саҕахтар бу күн туруоруммут сылгыт барыта ситэригэр уонна санааҕыт хоту сүһүөх уйарынан олус үчүгэйдик олороргутугар баҕарабыт. Тохсунньу тохсус күнэ, оптуорунньук күн, ханыы күн буолар. Уонаттан күндү көрөөччүлэрбитигэр бүгүҥҥү күҥҥүт олох хаһан даҕаны хатыламматтыы, үчүгэйдик, кэрэтик аастын диэн баҕарабыт. Уонна үлэбит эмиэ саҕаланна, уһун бырааһынньыктар түмүктэннилэр. Үөрэ-көтө оттон бу нэдиэлэбитигэр үктэниэххэ, бука барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Онно хототору кэминэн биһиги эмиэ үгүһү арааһы сырдатыахпыт, кэрпсиэхпит, билиһиннэриэхпит. Отору кэминэн бу Азия оҕолоро спортивнай оонньууларын туһунан кэпсэтиэхпит. Маныаха дьэ бу сайын биһиэхэ республикабитигэр олус тын спортка чаҕылхай биир эмиэ күрэх буолаары турар. Бу манна бэлэмнэнии күүскэ оргуйа турар. Бу туһунан хотору кэминэн сырдатыахпыт. Онтон дьэ бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билигин истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4-9, күнүһүн 4-7 градус тымныы. Илинигэр улуустарыгар 5-2, 4-7, соҕуруу улуустарга 34, 27, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4-5, 4-2, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-7, 4-5, арҕаа улуустарга 4-1, 31, Халыма Дигир улуустарыгар 5-4, 5-1, Дьааҥыга 4-9, 4-5, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 4-3, 4 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4-7 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар туманнаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 4-4, 4-6 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Бүгүн Дьокуускай куораппытыгар маҥнайгыттан бэһис кылааска диэри оскуола үөрэнээччилэрэ үөрэммэттэр, кэтэхтэн үөрэнэллэр. Онон эһиги оҕолор оттон сынньалаҥҥыт салҕанар диэххэ, ону ол диэбэккэттэн үөрэххэ син биир кыһаллыаҕыҥ, саҥаны билиэххэ, көрүөххэ, уруоккутун дэлби ааҕын диэммит сүбэлиибит. Оннуттан биһиги быһа бииргэ үлэлии турабыт, WhatsApp нүөмэрдээхпитин умнубаппыт. Бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги сонуннаргытын эҕэрдэргитин ыытаарын, суруйаарын. Дьоттон сарсыарда биһиги сахабыт телебиниэтигэр сибиэһэй сонуннар үгүстэр. Бука бары күөх экраннарбытыгар болҕойуохха уонна бу түгэҥҥэ сарсыардааҥҥы сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Студияға Иван Яковлев үлэлиибин. 2024 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн Саха сиригэр оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ көрүллэр социальнай көмө кээмэйэ үрдээтэ. Ол курдук, үйэ оҕолоро тус сыаллаах хапытаал 110 тыһыынча сэттэмэһэх 75 солкуобай буолла. Республикатааҕы ийэ хапытаала 300 тыһыынчаҕа диэри улаатта. Ыалга бастакы оҕо күн сирин көрдөҕүнэ биир кэмнээх төлөбүр көрүллэр. Республика сирин-уотун учуоттаан көмө кээмэйэ 5 тыһыынча 6 мөһөөх 94 солкуобайтан 4 6 тыһыынча 6 мөһөөх 5 солкуобайга диэри араастаһар. Көмө туһунан сиһилии аҕыс аҕыс сүүс сүүс 00 01 биир кэлим киинтэн эрийэн билсиэххэ сөп. Уһук Илин олохтоохторо Россия почтатын өҥөтүн босхо туһанан анал байыаннай дьайыы сиригэр 31 тыһыынча кэриҥэ посылканы ыыттылар. Бу туһунан тэрилтэ Уһук Илиҥҥи салалтата иһитиннэрдэ. Ыыппыт малларын-салларын ыйааһына уопсайа 180 туоннаттан тахсыбыт. Маннык өҥөнөн сүрүннээн дьиэ кэргэттэр уонна волонтердар хомуйбут уопсай малларын ыыппыттар. Саҥа дьыл бырааһынньыктарын иннинэ Россия почтатын өҥөтүн туһанааччы биллэ элбээбит. Россия почтата посылкалары Оборона министерствотын бэрэстэбиитэллэригэр тиксэрэр, онтон салгыы малы байыаска тиийэ тирэх пууннар бэйэлэрэ ыыталлар. Ыксалаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ баһаартан сэрэтэр өйдөтөр үлэни сылы эргиччи ыыталлар. Оттон Саҥа дьыл саҕана бу үлэни чаастатык ыытан, мас дьиэҕэ олорооччулары кэрийэн, харыйа, гирлянда уотуттан сэрэхтээх буоларга ыҥыраллар. Салюту сэрэнэн эһэллэригэр өйдөтөллөр. Сыл саҕаланыаҕыттан Дьокуускайга номнуо уонтан тахса баһаар тура сылдьыбытын бэлиэтииллэр. Ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын салаатын үлэһиттэрэ күн ахсын элбэх квартиралаах мас дьиэ олохтоохторун кытары баһаартан сүрэхтээх буолуу үлэлэри ыытабыт. Статистика көрдөрөрүнэн, бу сыл саҕаланыттан бүгүҥҥэ диэри куораппыт үрдүнэн 16 баһаар буолбута бэлиэтэннэ. Баһаар тахсар сүрүн биричиинэлэрэ электричество синибиттэн уонна оһох оттуу бырабыланы тутуспат буолуутуттан бэлиэтэннэ. Куораппыт олохтоохторугар санатабыт баһаартан сүрэхтээх буолун, баһаар буолар түгэнигэр 101 уонна 112 суһал нүөмэригэр эрийэн биллэрэҕит. Бүгүн тохсунньу тохсус күнүттэн киин куоракка Никигэ хардыы научнай-практическай конференция республикатааҕы түһүмэҕэ саҕаланна. Манна оскуола муниципальнай түһүмэх кыайыылаахтара мустуохтара. Конференция 1996 сыллаахтан ыла ыытыллар. Оҕо чинчийэр бырайыактыыр дьоҕурун көрдөрөр биир бастыҥ түһүлгэ буолар. Инникигэ хардыы биллэр учуонай наука уонна техника сайдыытыгар улахан кылааттаах Владимир Ларионов аатын сүгэр. Кыайыылаахтар үлэлэрин кэпсии, сырдата салгыы бүтүн Россиятааҕы конференцияларга кытта барыахтара. НВК Кубогар кыттарга сайаапканы хомуйуу саҕаланна. Төрдүс төгүлүн ыытыллар күрэҕи национальнай спорт көрүҥүн киэҥ араҥаҕа тарҕатар сыаллаах тэриллэр. Тэрээһиҥҥэ араас тэрилтэлэр, улуустар уонна нэһилиэктэр кыттыахтарын сөп. Ирдэбил быһыытынан хамаандаҕа уон аҕыстарыттан отут биэстэригэр диэри саастаах икки эр киһи уонна отут биэһиттэн түөртэн биэһигэр диэри саастаах биир эр киһи баара ирдэнэр. Күрэхтэһии тохсунньу Хүрбэ күнүттэн түөрт сүүмэрдиир кэрдиистээх ыытыллыа. Онон кыттаргытыгар сайаапканы биһиги кубок нвк собачка mail точка ру диэн почта хомуйабыт. Оннуттан өссө эһиги телефон номера бар, онно эрийэҥҥит билсиэхтэрин сөп. Балаһыанньаны биһиги баҕарыктан эһиэхэ ыытыахпыт. Аҕыс 914 2 725 460 манна эрийэҥҥит билсиҥ, кыттаахтык кыттын уонна бэйэҕит тэрилтэлэргин көрдөрүҥ диэммит ыҥырабыт. Үүммүт күн ситиһиини аҕаллын, көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэрбит, сахалыы сайаҕас тылынан тахсыбыт сибиэһэй сонуннары истэн сэниэҕит эбиллибит буолуохтаах, онтон көтүтэн кэбиспит көрөөччүлэр як сүрбэтү.ру итиэннэ НВК онлайн диэн сайтыгар киирэн сиһилии көрөөрүн. Онтон биһиги быһа пиргөрөлүүрбүтүн өссө төгүл санатабыт, манна WhatsApp нүөмэрбитигэр сонуннарын үллэстэллэр. Ол курдук Нам Аппааныттан биһиги көрөөччүбүт хаартыскалаан олус үчүгэйдик иһитиннэрии ыыппыт. Бу кэлбит саҥа сылынан эҕэрдэлээбит бука барыгытыгар көрөөччүлэргэ дьиэ кэргэҥҥитигэр ситиһиини баҕарбыт, үчүгэй түмүктэри аҕаллын диэбит уонна Нам Аппаанытын хаалык, Нам Аппаанытыгар биһиги хаалыктаах хаама сылдьабыт бу эбээлэр хаартыскаҕа түһэн ыытабыт. Бүгүн таһырдьа биэһин икки градус диэбэккэ сыл аайы Саҥа дьылы ойуурга ылабыт, подарок бэрсэбит, хаартыскаҕа түһэбит, хаамар сирбитигэр сөбүлүүр харыйалаахпыт, ону симиэйбит уонна сыл аайы бу курдук Виктория Романовна 70 сылыгар диэн салҕыы бу иһитэри кэлбэтэх иһитиннэриитэ онон отто күндү көрөөччүбүт истэр буоллахына көрөр буоллахына иһитиннэриигин өссө салҕыы ыытар бу курдук отто биэһэн икки градус диэбэккэ тымныыны диэбэккэ тохсунньу аам-даам тымныытыгар хаалыктаах хаамыынан биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ хаама сылдьаллар сарсыардаларын олус чэбдиктик саҕалыыллар. Оннук. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу кыдьык холобур буолар дьон буолаллар. Эһиги эмиэ хаалыктаах хаамыҥ, доруобуйаҕытыгар олус диэн туһалаах буолуоҕа. Биһиги сулустарбыт бу кэмҥэ кэпсээннэрэ бэлиэр бэлэм буолла. Онон кытаатан бу түгэҥҥэ хой бэлиэттэн кыыс бэлиэҕэ диэри көрөөччүлэрбит болҕойуҥ уонна бу түгэҥҥэ гороскоп тахсар. Хой. Уот садаҕа тыыннаах луо кыыл сылыгар өтөрүнэн сынньанар диэни умнуһугун. Үлэ-хамнас, үөрэх-билии чааһыгар туох да олус тыҥааһыннаах уонна уустук сыл буолар чинчилээх. Ол гынан баран, өс номоҕор этиллэринии, быйыл тиитин охтордоххуна, эһиили быһа ол тииҥин итигэстиэҥ, быйаҥҥа тиксиэҥ. Онон, кытаат, бу сылтан үлэҥ, тус олоҕуҥ салгыы хайдах салаллара тутулуктаах. Оҕус, хас эмэ сыллаах түһүүлээх-тахсыылаах, үгүс сыралаах кэми дьэ мүччү көтөн, дьиҥнээхтик сынньанар, дууһалыын уоскуйар кэмиҥ кэлбит. Хамнас да үрдүүһүү, бириэмийэни да сөбүгэр биэриэх курдуктар. Ол эрээри дьон көрдөөтөҕүнэ кэччэммэт, батыммат буол. Кэччэниэҥ, батыныаҥ, харчы кэлэр аана сабыллыа. Сыл ортотугар, чуолаан куйаас кэмҥэ, доруобуйаны көрүнэр ордук. Игирэлэр, бэйэҕин умнан наар дьон туһугар мөхсөргүн, түбүгүрэргин тохтот. Ону ситэ сыаналыыллара да биллибэт. Бу үүнэр сылы булгуччу бэйэҕэр анаа. Үөрэн, идэҕин үрдэтин, үлэҕин уларыт, доруобуйаҕын көрдөрүн, күүлэйдээ, айаннаа, уопсайынан олох уобараһын уларытар уолдьаспыт. Ити курдук сылдьан ииниэххэ-хатыахха, устунан кырдьан да барыахха сөп. Онон сэргэхсий. Арак. Төбөҕүн солуута суоҕунан сынньан бүтүөҥ этэ. Быйыл туохха эрэ ылсыах иннинэ, аһара уһуннук толкуйдуур, өйгөр оҥорон көрө-көрө оннук буолуо диир букатын табыллыбат. Луо сылыгар ылсыбытыҥ барыта табыллар, кэскиллэнэр уонна саамай сүрүнэ үбү-харчыны киллэрэр. Ол эрээри харчылаахпын эрэ дии уҥа-хаҥас ыһыма, быстаҕы атыылаһыма, сыл бүтүүтэ харчы наада буолар дьыалата күөрэйиэ. Хахай, Үлэҕэ-хамнаска туох да уларыйыы суох, киһи хал буолар наар биир кэм көстүүтэ буоллаҕына, тус олоххор дьэ улахан уларыйыы күтэр. Луо кыыл уоттаах тыынынан ону туустаан-тумалаан эрэ биэриэҕэ. Сулумах хахайдар быйыл хаһааҥҥытааҕар да успехтаныахтара. Ыҥырбыттара эрэ барыта кинилэргэ ойох тахсыа, эргэ барыа. Онон луо сылын куоттарымаҥ. Арба да, успеҕы кытта ордук санааччылар, күнүүлээччилэр эмиэ күөрэйиэхтэрэ. Сэрэппэтэҕэ диэйэҕит? Кыыс Сэмэй буолан бүтэр, мааскаҕын саралаан илэ бодоҕун көрдөрөр кэмиҥ кэллэ. Хаһааҥҥа диэри кистэнэ сылдьыаххыный? Бу сырыыга бэйэҕин көрдөрбөтөххүнэ, илин-кэлин түсүһээччилэриҥ эйигин мынаарда куотар чинчилээхтэр. Ити сэрэтии барытыгар сыһыаннаах. Уопсайынан, кистэнэ сылдьар ис кыаххын көрдөрдөххүнэ эрэ атын дьон эйигин ытыктыыр буолуохтара, өйдөөн көрүөхтэрэ. Дьэ бу курдук лоо сылыгар биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан сулустаргыт туох диэн сүбэлээбиттэрин, амалаабыттарын, тэттик сүбэлэрин иһиттигит. Маныаха биһиэхэ өссө биир эҕэрдэ көтөн түһэр. Дьоттон эҕэрдэлэр олус диэни үчүгэй кэрэни тосхойоллор уоннаттан бары даҕаны бу эҕэрдэлэргэ биһиги кыттыһабыт. Дьэ ол курдук биир эҕэрдэни ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Биһиги ийэбит тохсунньу тохсус күнүгэр төрөөбүт күнэ баһаалыста саҥа күҥҥэ эҕэрдэлиэххит дуома Амма нэһилиэгин олохтооҕун күндүк саныыр ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Бессонова Анна Илларионовнаны 75 сааскын туолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, чэгиэн туругу, кытаанах санааны куруук биһиэхэ сүбэ-ама буола сылдьаргар махтанабыт, таптыыбыт, сыллыыбыт. Эһиги түөрт оҕону төрөтөн, иитэн, үөрэхтээх дьон оҥорон бары махтал таптал тылларын этэбит. Амматтан хос сиэннэриҥ, сиэннэриҥ, кийииттэриҥ, уолаттарыҥ Амматтан, Дьокуускайтан, Мирнэйтэн, Ивановтар, Чемизовтар, Бессоновтар уонна Бубякиннар. Он бир кадр үс дубль один звук ноль үс. Мин оруолум Даша кини бартын билэ көрө сылдьар кыыс. Дьэ кини кырдьык доҕор олох доҕор туйгар атах тастар дииллэр дии. Оннук курдук. Сериалга уһуллар диэн ыарахан. Кушай, кушай, быстро. Тоҕо диэтэххэ тылгын билиэххин наада. Туох чэптээтибин Камераттан куттаныа суоххун наада. Уонна оруолгар кырдьыкты киириэххин наада. Оруолгар киирэр ыарахан. Бары көрөн тураллар, камера устар, маннык гын дииллэр, маннык тутуннахпына хайдах эрэ сыыһа буолан хаалар, онтуката ыарахан дии санаабытым. Чарыстан иһиэхэ надо, пока күн тахса илигинэ. Көрөөччүлэргэ мин баҕарам этэ, интириэһиргээн көрүн. Биһи сериалбыт дьиҥ олоххо баары көрдөрөр. Күндү көрөөччүлэр, биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай саха чулуу спортсменнарын олохторун-дьаһахтарын, үлэлэрин-хамнастарын, ситиһиилэрин туһунан сиһилии Сахабыт телевидениетын көрөөччүлэригэр сиһилии билиһиннэрэр. Онтон бу түгэҥҥэ, бу сырыыга Виктор Ноговицын туһунан матырыйаалыгар бука бары болҕойуохха. Кэбээйи Лүксүнүттэн төрүттээх уустаах Виктор Петрович Ноговицын ийэтинэн Ньурба, аҕатынан Кэбээйи. Орто оскуоланы Ньурбаҕа бүтэрбитэ, үтүөлээх тренер Николай Прокопьевич Ивановка тустуунан дьарыктанан, оҕолорго Россия Спартагын призерэ, Хевиской спордун маастарыгар кандидат, 1996 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастыҥ миниистирэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Николаевы кытта ыкса үлэлээбит бастакы кылаастаах государственнай сүбэһит Виктор Петрович олох бары эйгэтин анаарар, ырыҥалыыр толкуйдаах салайааччы. Туох барыта политикаттан тутуллар. Ол иһин буоллаҕына, тоҕуон сылларга күрэс түһүлгэтин политиката, политикатын төрүөттэрэ диэн. Уопсайынан бу төрүттэрбит туох төһүрдээх дириҥ өйдөбүллээх дьоннор эбит киһини бу киһи кутун-сүрүн күүһүрдэр саха национальнай оонньууларын уонна буоллаҕына бу боотурдары иитэргэ туох төһүрдээх киэҥ далааһыннаах үлэни ыыппыттар эбит диэн. 1973 77 сыллардаахха Москваҕа Ленин уордьаннаах физкультура институтун ситиһиилээхтик бүтэрэн, Саха государственнай университетын физическэй иитии кафедратыгар преподавателинэн анаммыта, салгыы идэтин үлэтинэн Бүтүн Союзтааҕы физическэй культура институтугар үөрэнэр кэмигэр СССР көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатыгар научнай-чинчийэр үлэнэн дьарыктаммыта, тустууктар сүрэхтэрин нагрузкатын үөрэппитэ, научнай-чинчийэр үлэтэ үтүө түмүктээх буолбута. Сүүмэрдэммит хамаанда бөҕөстөрө норуоттар иккардыларынааҕы турнирдарга чаҕылхай көрдөрүүлэммиттэрэ, кандидатскай диссертацияны ситиилээхтик көмүскээн спорт эйгэтин учуонайынан буолбута. Михаил Ильич, биһиги хайдыыбыт тутууттан тутулуктаах диэтим. Биһиги тутуунан дьарыктаныахпыт наада. Ити бу Египет фараоннара тутуу бөҕөнү ыыппыттара норуоттарын билиҥҥээҥҥэ дылы бу хас эмэ үйэ тухары билиҥҥээҥҥэ диэри аһата олорор таҥыннара сылдьар диэтим. Оннук истиэм дии санаабатах быһыылаах, хатылаа эрэ диэтэ. Ону мин хатылаатым. Хайдары манна кырайа кырдаан хаалла. Сөбүлээтэ. Сахатын сиригэр кэлэн спорт сахалыы оонньууларыгар, боотурдары иитии көрүҥнэригэр болҕомтотун ууран, 1991 сыллаахха норуоттар иккардыларынааҕы научнай-практическай конференцияны ыытыспыта, Саха сирин физическэй культура уонна спортка үлэһиттэрин бастакы сийиэһин тэрийсибитэ. Спорт эйгэтигэр өй-санаа түмсүүтэ үөскэтиллибитэ. 1993 сыллаахха ыччат спорт туризм министринэн анаммыт Виктор Ноговицыны өрөспүүбүлүкэ президенэ Михаил Ефимович Николаев омук дойдуларынан сырыытыгар айаныгар куруутун илдьэ сылдьара, хоту дойдулар боппуруостарынан ыччат спорт сайдыытын тула элбэхтик үлэлэспиттэрэ. Аан дойду, Европа, Азия чемпионнар призердэрэ үөскээбиттэрэ. Онньугунан 18 спорт көрүҥэр. Ол иһин буоллаан ити мин санаабар, ити кэм буоллаан мин санаабар туох били хаҥа олоҕу тутабыт диэн уонна хаҥалыы олоробут диэн Михаил Ефимович политиката наһаа дьоҥҥо тиийэн күүскэ тиийэн ыччат сылын ол ыйааҕын таһаарар. Инньэ гынан бу ол ыччаттары кытта үлэлииргэ холобур Азия оҕолоро дойдулар аҕыс дойду кэлэн туох да үрдээх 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 үчүгэй бырааһынньык буолбута. Норуоттар иккардыларынааҕы Азия оҕолорун спортивнай оонньуулара үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллыбыттара, спорт көрүҥнэринэн федерациялар үлэлэрэ сүрүннэммитэ, улахан суолта наукаҕа ууруллубута. Виктор Ноговицын Михаил Ефимович Николаевтыын сүүрбэччэ сыл сүбэһит быһыытынан бииргэ ыксал үлэлэспитэ, элбэх оҥоһуллубута. Билигин туризмынан дьарыктанар, саха төрүт үгэстэрин олоххо киллэрсэр. Быйылгы сыл саамай бэлиэ күүтүүлээх тэрээһинэ Азия оҕолоро бу ахсыс норуоттары икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуулара буолар. Бу сайын биһиги республикабытыгар ыытыллыаҕа. Бу чааска биһиги бу тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Саха Республикатын спортка уонна физическэй култуураҕа министрин бастакы солбуйааччы Александр Бугаев ыалдьыттыыр. Үтүө сарда. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Александр Николаевич, бастаан туран онтон саҥа үмүт сылынан улахан эҕэрдэ буолуохтун. Уонна быйыл дьэ күүтүүлээх, кэтэһиилээх оонньууларбыт Дьокуускай куораппытыгар буолаары тураллар. Бэлиэр былырыыҥҥы сылтан саҕалаан саҥардыллыы үлэтэ бара турар, онутун күүстээх үлэ тиһигин быспакка бара турарын бардааны көрөн билэбит. Онтон бу түгэҥҥэ эбиэктэр төһө бэлэмнээхтэрин, онутун ити өттүгэр туох саҥа сонуннар баалларый? Оттон былырыҥҥаттан спорт объектарыгар күүстээх бу ремонт үлэтэ билэмниин үлэтэ бара турар. Оттон уопсайа манна диэн эттэххэ 16 спортивный объекка ыытыллыахтаах. Оттон спортивный объект ботохону, например, үөрэх объектара эмиэ бааллар, Комсомольская площадь реконструкцияланар, онно эмиэ икки көрүҥ ыытыллыахтаах. А так буоллаҕына бу спорт тоҕус спорт объекка билигин ремонт үлэтэ бара турар. Оттон бу кыһыҥҥы үлэ, сайыҥҥы үлэ диэн арахсар. Холобура билигинтэн нэһилиэнньэ даҕаны бэйэтэ биллэ буолуо этинэн-хаанан диэбиккэ дылы, потому что объектарбыт билигин сорох объектар хаҥа аһаллан эрэллэр, сорохтор бу мантан саас дьаһаҥа хабыллыахтара. Ол курдук били улахан ремоннар бу стадион Туймаада бу сүрүннээн бу күһүн үлэ ыытыллыбыта мантан хаас хаар улуннаҕына бу футбольнай поле уларыйыаҕа, дорожката уларыйыаҕа, дохсун билигин даҕаны ремоҥҥа турар футбольнай полета уларыйбыта бу күһүн, бу кыһын буоллаҕына улахан дьылҕаҕына беговой дорожката уларыйбыта. Билигин бу күннэргэ разметка туруһуйданар. Ол курдук холоро кини бу 95 чыһылаттан үлэҕэ таххыаҕа. Оннук бары бу Дворец спорта 50 лет победы полностью эмиэ косметиката уонна туга площадката, парковката, паркетынан уларыйда, игровой площадката. Онну курдук офсеттан тоҕус объект ремонт бара турар. Ону таһынан боллаҕына Сайсарга Ильменскай уулуссаҕа многофункциональный спортивный киин тутулла турар. Ана мене бу Азия оҕолоругар анаан диэн. Онно холоро волейбол күрэхтэһиитэ ыытыллыаҕа. Тону курдук осен тоҕус ремонт билигин ремонт үлэтэ күүстээхтик бара турар. Онно боллаҕынаттан ремонт эрэ буолбакка, оны таһынан боллаҕына бу күрэхтэһиигэ ыытыллар оборудование, спортивный инвентарь эмиэ саҥардыы барыаҕа. Онтон бу уопсай күрэхтэһиигэ киирдэххэ, төһө команда, хас спортсмен кэлэрэ былааннары билигин биллэн турар буоллаҕа дии? Ох, билигин туох пока точно биллэ илик. Тоҕо диэтэргэ мылатын баһаран этиэм. Оонньуу балаһынньатынан бу кулун тутар бастакы күнүгэр да заявочная компания барар. Ол да билигин булана кыттар дойдулар заявкаларын эппитин курдук кулун тутар бастакы күнүгэр да биллэриэхтэрэ. Уопсайа биһиги буоллаҕына бу былырыын төрдөн бес азиатскай дойдуларга ыҥырыбытын ыыппыппыт. Бу Олимпийский совет Азии диэн бар. Ол, ол иһинэн киирэр дойдуларга. Ону таһынан бу Азербайджан, Армения дойдуларыгар Турцияҕа ыҥырыы ыыппыппыт. Билиҥҥи күннэн отучча хамаанда бу кыттарын баҕатын, кыттарын кыттыахпыт диэн бигэргэтэн тураллар. Заявкаларын ол да 1 марта ыытыахтара. Ол иһин буолна билигин точный хас команда кэлэрэ уонна хас спортсмен кэлэрэ кулун тутар бастакы чыһытын кыттан точно биллиэҕэ. Но иһин биир биһиги оттон олох хаһааҥытаар даҕаны оттон элбэх команда кэлэрэ буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Оннуттан бу тустаах үлэни түһэр аһыыр сирдэрин барытын эмиэ бэлэм үлэтэ бара турар. Көрүҥнэргэ киирэр буоллахха ити саҥа объекттэр киирэн эрэллэр диэн кэпсээтиҥ уонна оччоҕуна бу көрүҥнэр даҕаны эбиллэн биэрэллэр буолуо дии. Хас эмэ көрүҥ эбэтэр уруккутун курдук хаалара дуу? Уларыйда. Инне олох икки хаҥа көрүҥ бар. То уопсай хүрбэт түөрт спорт көрүҥэр күрэхтэһии ыытыллыаҕа. Ити үрдээх элбэх спорт көрүҥэ. Онтон иккитэ буоллаҕына ити хаҥа көрүҥ, онкон буоллаҕына пока бастакы киирэллэригэр ити улахан олимпийскай оонньуу курдук демонстрационный диэн буолар. Онно ити Дохсун спортивный комплекска тими билэргит буолуо улахан скалодром, олимпийский скалодром тутулла турар. Бу мантан бу олунньу ыйтан саҕалаан монтаһа саҕаланыаҕа, обруйун тоже билин кэлэн сытар. Ол скалолазание күрэхтэһиитэ бар, уонна буоллаҕына туох алыш диэн борьба на поясах күрэхтэһиитэ демонстрационнай буолуоҕа. Ата копса сүрбүтүөт көрүҥэр, 16 спорт эбийиэгэр күрэхтэһиилэр ыытыллыахтара. Ону таһынан туонуттан брейкинг үҥкүү көрүҥэ брейкинг киирдэ бастакынан Оннотон баскетбол билигин хаҥа олимпийскай көрүҥэ бар, эмиэ классическай таһынан үстэ үскэ диэн площадка алта киһи оонньуур. Бидих мантан үстүү киһи, ол эмиэ ыытыллыаҕа. Ол, кстати, ол баскетболу плана Комсомольская площадка буолуоҕа. Онно анал оборудование ылабыт. Оннуттан ол эмиэ ти брейкин үҥкүү көрүҥэ брейк, торкута брейк-данс сине дүүллэрэ буолуо дии. Ол эмиэ Комсомольская площадка буолуоҕа. Холобура, уонна болан хаҥа көрүҥтэн шашки го диэн ааттылар, игра го. Ол эмиэ күрэхтэһиитэ бу дворец детства ыытыллыахтаах имени Авдеевой. Кэрэхсэбиллээх көрүҥнэр киирбиттэр эбит. Онон интириэһинэй буолуоҕа диэн. Дии. Аны маныаха бу аны сайыҥҥа диэри кырдьык бэлэм буолан норуот араас үгүс элбэх норуоту көрсүөхтээхпит. Маныаха бу олорор сирдэрэ, уоттара, түһэр сирдэрэ быһаарылларыгар төһө үлэ төһө күскэ барарый? Инне үлэ оттон былырыын сайыҥҥаттан аҕаламмыта диэххэ наада. Ти билэрбит курдук традиционно биһиэхэ Олимпийская деревня диэн деревня спортсменов диэн били Хотугу Илин федеральный университет корпустарыгар буолар. Онно билин бу түөт улахан ти корпуска общежитиеҕа эмиэ ремонт үлэтэ барбыта. Онуттан эмиэ аас эрдэ оҕус үөрэхтэрин бүтэрэннэр эмиэ оттон халгыы кырабана бэлэм үлэтэ буолбутун кытта онно бүгүҥҥү ону таһынан бу үөрэх уонна наука министерствотын учреждениеларыгар үөрэх учреждениеларыгар онно бу культурная программа ол кыттааччылара уонна волонтердарбыт эмиэ онно олоруохтара. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу Дьокуускай куоракка 2800-тэн тахха киһини түһэрэргэ оттон бэлэм үлэтэ бара турар диэххэ наада. Баһаам диэти волонтердар диэтигитти. Маныаха төһө волонтеры хабаны үлэлэтээри сылдьаҕыт? Опсайа балаһанньанан 1900 волонтер үлэлиэҕэ сүүрбэ араас хайысханан. Билигин буоллаҕына эмиэ оттон ити волонтердар заявочнай компаниялар бара турар бу олунньу бастакы күнүгэр дылы. Онно бу Дети Азии сайтыгар оннуттан интернетинэн киирэн час булаҕын били онно Бу биһигиттэн Саха сирин оҕолоро буолбакка, ыччаттара буолбакка, араас тас дойдуттан, Россия регионнарыттан любой киһи кэлэн, та эдэр да ыччат диэн буолуохха, онно араас сааһа любой хаастаах киһи кэлэн кыттыан сөп практически, онно 1900 волонтер кэлэн кыттыыны ылыахтара. Күндү ыалдьыппыт Александр Николаевич бүгүн кэлэн сиһилии сырдаппыккар улахан махтал буолуохтун уонна кырдьык бу Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир биир бастыҥ тэрээһин буоларын бары даҕаны билиэх тустаахпыт. Онон биһиги Сахабыт сирин аатын ааттатар сүдү улахан оонньууларбыт этэҥҥэ ааһалларын туһугар баҕа санаабытын тиэрдибит. Махтал буолуохтун. Махтал. Дораболорун эфирге сонуннары көрөҕүт. Үүммүт сылга республика бюджетын доходтаах чааһа 302 миллиард 617 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһиэ. Үс сыллаах судаарственнай бюджет оҥоһуллубут бырайыага оннунан хааларын туһугар регион сайдыытыгар туһуламмыт сыалы-соругу толоруохтара. Бюджет социальнай хайысхалаах буолуоҕа, иккитинчи хүрбэ сылга хамнас алын кээмэйэ оройуоннааҕы КФЦ-ны уонна эбии ааҕыыны учуоттаан туран биэһэн үс тыһыынча аҕыс мөһөх сэттион аҕыс солкуобайга диэри тиийиэҕэ. Президент ыам ыйынааҕы ыйааҕар киирбэтэх кэккэ бюджет үлэһиттэригэр хамнас фондатын биэс сылай биэс бырыһыан улаатыннарыахтара. Тыа сирин сайыннарарга туһуламмыт судаарыстыбаннай көмөнү улаатыннардылар. Нэһилиэк ис-тас көстүүтүн тупсарарга суолу-ииһи, уоту-күөһү тардарга анаан федеральнай бюджеттэн көрүллэр көмө харчы сууммата 2 мөлүйүөнтэн 3 мөлүйүөҥҥэ диэри улаатта. Ону тэҥэ ити тэрээһиҥҥэ диэн региоҥҥа бэриллэр көмө харчыны эмиэ 1 мөлүйүөнтэн 3 мөлүйүөҥҥэ диэри улаатыннардылар. Маннык быһаарыы тыа сиригэр суол-иис, уот-күөс сайдарыгар төһүү күүс буолуоҕа. Эдьигээн Эбэҥки национальнай улууһугар атыы-эргиэн логистика киинэ арыллынна. Хоту Арктика улуустарыгар арыллыбыт кииннэргэ курдук аныгы оборудованиелаах, оҕуруот аһын, фруктаны итиэннэ тоҥу харайар анал ыскылааттардаах. Онон улуус олохтоохторугар сылы эргиччи удамыр сыаналаах сибиэһэй аһы-үөлү аҕалан атыыга таһаарыахтара. Икки сыл иһигэр уопсайа аҕыс атыы-эргиэн киинин тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Үрбэ биэс сыл бүтүөр диэри 13 Арктика улууһугар барытыгар маннык кииннэри тутан олоххо киллэриэхтэрэ. Өлүөхүмэҕэ Эйэ күүһэ кулууп кыттыылаахтара тыыл бэтэрээннэрин уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолорун саҥа сылынан эҕэрдэлээтилэр. Иистэнньэн маастардар сылаас илиилэринэн аҕам саастаахтарга олбохтору, наскылары тиктилэр, баайдылар, онтон кырачааннары минньигэс бэлэхтэринэн үөртүлэр. Рябинушка ансаамбыл эмиэ туора турбакка мустубут дьоҥҥо истиҥ иһирэх ырыаны толорон бэлэхтээтилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, бу ансаамбыл салайааччыта билигин анал дьайыыга кытта сылдьар. Биир дойдулаахтара кыайыылаах төннөрүн күүтэллэр. Остуоруйа аптаах феяларын былаачыйаларыттан саҕалаан Саха сиригэр түөлбэлээн олорор омуктар национальнай таҥастарыгар күн ахсын кэтиллэр көстүүмнэргэ тиийэ араас быһыылаах кыра уонна обургу саастаах оҕолор таҥастарын Россия мин историям түмэлгэ көрдөрдүлэр. Бу таҥаһы сороҕун дизайнердар аныгы кэмҥэ дьүөрэлээн араастаан быһыылаан киэргэтэн тиктэрбиттэр, сорох көстүүмнэри биллэр-көстөр маҕаһыыннарга атыылыыллар. Ону Crystal Models мода агентствотыгар дьарыктанар оҕолор кэтэн хаамтылар. Бу бырааһынньыктааҕы тэрээһин быйыл бэһис төгүлүн ыытыллар уонна мантан киирбит үп-харчы Харысхал аһымал фондаҕа бэриллэр. Ол суумматынан доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго бэлэх-туһах ылан туттараллар. Мен Кристалга уже хыл үөрэнэ дьабын. Онно иккис выступлением болор булла дии. Дизайнер дии Саргылана диэн ааттаах. Ону Эвенский народный наряд. Оҕолорго баҕарабын доруобуйаны, дьоллоох булуун, онно ханаалара бартын толлун кына. Наһаа былырыын эмиэ кыттыбыта, манна показка благотворительный. Но магазиннар таҥастары көтөрбүттэрэ. Быһырыга улаан дизайнерский таҥастары көтөрөллөрү. Үлэ нэдиэлэтэ таһарлаах буолун көрсүөххэ диэри. Аю, bonjour, mademoiselle. Обраһым аата Эдик диэн. Кырдык киггэ син ос, кырдык били отрицательно диye хадар. Харазы съемка хаңылытта бүтүөгөр еще вайптаах күнү уа. Ин жиннях бай били. Онно камера, манда камера. Тыш эңер Хата барты профессионаллар, шөй баалар, крутой баалар. Бары бile хатар харас здорово, анне бай короче. Бай бай, жонордаахпын. Шөй бааты хулбулпут, гидра браттаахпын. Влади! Панорамные окна. Ай, я бен! Даже иебин кытамай гындыбыт айын. Молодец, много. Табу сериал араата бәйте билет туһунан тарды яны. Интрига короче. Энерге бак сюжет, энерге бак герой. Аныгы, современный. Тохсунньу 15 күнүттэн биһиги ханаалбыт Сахабыт сирин бука бары олохтоохторун, ыалдьыттарын күөх экран иннигэр мунньуоҕа. Онон сотору кэминэн эн эрэ диэн сабыс саҥа сериалы биһиги ханаалбытыгар сүрэхтиэхпит. Онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр WhatsApp иһитиннэриилэргэ киирэбит. Үтүө сарсыарданан саҥа күн ыытааччылара биһиги Степановтар аймах саҥа дьыл аайы күрэхтэһии ыытар идэлээхпит. Дьэ бу хаартыскаҕа көрүөххэ сөп. Саҥа дьыллаах бүлүүдэҕэ дьыл символын тигиигэ, саҥа дьыллааҕы эҕэрдэҕэ, уруһуйга быйылгы түннүгү киэргэтиигэ буолла. Түмүгэ Ороһооспоҕо таҕыста. Онно мин кыайдым, үлэбин ыытабын диэн суруйбуттар. Уонна дьэ манна бирииһин ыыппыт эбит. Хаартыскаҕа түһэрэн дьэ бирииһин бу түгэҥҥэ көрдөрөбүт. Оо, көрүҥ эрэ наһаа үчүгэй. Үрүҥ көмүс. Ытарҕа киэргэлин сүүйбүт. Кырдьык даҕаны бу дьиэ кэргэн ураты күрэхтээхтэр эбит дии. Бука бары сандала остуолга, бүлүүдэҕэ күрэхтэһэр эбит буоллахтарына, бу дьиэ кэргэн бу курдук түннүккэ ыйанар ити хаар кыырпаҕын төһө үчүгэйдик оҥорбуттарый уонна төһө элбэххэ диэннэр күрэхтэспиттэрэ олус сонун буолар. Оннук. Саҥа үүммүт 2024 сылга нолуок төлөөһүнүгэр туох уларыйыылар киирбиттэрин нолуок инспекцията салгыы иһитиннэрэр. Саҥа 2024 сылынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Уонна бу 2024 сылга сүрүн уларыйыы туһунан кэпсиир буоллахха, Саха сирин налоговай политикатыгар 5.1 статьянан олохтоох производствоны сайыннарар территориялар резиденнарыгар налогка чэпчэтиилэрин киллэрдилэр. Ол курдук бастакыннан транспортнай налог 5 сылга босхолооһун буолар. Бу чэпчэтиини олохтоох производствоны сайыннарар территориялар резиденнарын реестрдарыгар киирбит тэрилтэлэр, ИПлар, оны самозанятыйдар туһаналлар. Чуолаан эттэххэ, реестрга киирбит күннэриттэн чэпчэтии көрүллэр. Иккиһинэн эттэххэ, усуйунчуктар доход минус расход диэн объекттаах тэрилтэлэр уонна предпринимателлэр налоговай ставкалара кыччыыр. Ол курдук бастакы доходун ылбыт периодуттан бастакы 5 сылга ставката 5 бырыһыан буолар, онтон кэлэр 5 сылга хэттэ аҥаар бырыһыан буолар. Иккиһинэн, усуйунщиктар доход минус расход диэн объегы талбыт тэрилтэлэр уонна предпринимателлэр налоговай ставкалара кыччыыр. Ол курдук бастакы дохуот ылбыт периодуттан бастакы 5 сылга ставкалара размера 5% буолар, ол кэннэ кэлэр 5 сылыгар ставката хеттаҥар бырыһыан буолар. Онтон доходы объектка сылдьар усуйчиктар бастакы 5 сылга 1% буолар, онтон кэлэр 5 сылга 3% буолар. ЕСХ-ны туһанар предпринимателлэр уонна тэрилтэлэр маҥнайгы доходтарын ылбыт периодуттартан бастакы 5 сылга 0% буолар, онтон кэлэр 5 сылга 3% буолар. Өскөтүн кинилэр бу сокуон иһинэн доходтара хетон бырыһыантан итэҕэһэ суох буоллаҕына, бу үөһэ этиллибит ставкалары туһаналлар, туһанар кыахтаахтар. Ол таһынан кинилэр налоговай органҥа налоговай декларацияларын кытта тэҥҥэ резидент буоларын туоһулуур свидетельстволарын копиятын туттарыахтаахтар. Бу уларыйыы тохсунньу маҥнайгы күнтэн туһаныллар. Дьэ бу курдук налог эйгэтигэр туох уларыйыы тахсыбытын, бу сылга ханнык уларыйыы баарын иһиттибит, биллибит, онтон дьэ атыы-эргиэн эйгэтигэр эмиэ сыана үрдээһинигэр ханнык уларыйыылар баалларый, туох үрдээбитий, сиһилии биһиги биирдэлээхпит Дьулус Иванов кэпсиир. Госдума планернай мунньахха иккис уонна үһүс ааҕыытыгар үлэ төлөбүрүн алын кээмэйин үрдэтэр туһунан сокуон барылын ылыммыта. Онон 2024 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн мурут кээмэйэ 19 кимээх 42 холкуобай. 2024 сылга биэнсийэлээхтэргэ төлөбүрдэр инфляция таһымын сэттэ аҥаар бырыһыан үрдэтиэхтэрэ. Ол курдук аҕыс саастарын туолбуттар страховой пенсияларын фиксированнай чааһын икки төгүлүн эбиллибитин ылыахтара, ол сэттэ аҥаар бырыһыан үрдүөҕэ. 2024 сыл муус устар маҥнайгы күнүттэн социальнай биэнсийэни эмиэ сэттэ аҥаар бырыһыан үрдэтиэхтэрэ. Социальнай биэнсийэни үлэлээбэттэр уонна биэнсийэ атын көрүҥүн анатыыга үлэлэрин ыстааһа тиийбэт дьон ылаллар. Ол маннык биэнсийэ кырдьаҕаһынан, инбэлиитинэн, иитэр киһитин сүтэрбитинэн, 18 саастарыгар диэри тулаайах оҕолорго, сүрбэстэригэр диэри саастаах күнүскү үөрэххэ үөрэнэр тулаайахтарга. Ханатахха Саха сиригэр биэнсийэлээхтэргэ тиийинэн олоруу алын кээмэйэ 2024 сылга 19 8 мөһөх 90 солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Онтон саҥа сылга сыана эмиэ үрдүүр, дьиэтээҕи интернеккэ уонна мобильнай сибээскэ 10-15 бырыһыан үрдүөҕэ. Бу санкцияттан сылтаан тас дойдуттан киирэр техникаттан тутулуктанар. Госдума 2024 сыл от ыйын маҥнайгы күнүттэн загранпаспора оҥотторууга судаарыстыбаннай төлөбүрү хүрбэ бырыһыан индексациялыыр туһунан сокуон барылын ылбыта. Ол курдук судаарыстыбаннай төлөбүр 5 тыһыынчаттан 6 тыһыынча холкуобайга диэри үрдүөҕэ. Онтон бу сылга продуктаҕа эмиэ сыана үрдүө. Олор истэригэр табахха уонна арыгыга биллэ үрдүө. Уонна кофега, минньигэс бурдук аһыгар, ириискэ уонна сорох эттэргэ онтон да атын продуктаҕа. Сүрүн төрүөтүнэн үүнүү мөлтөҕүттэн уонна тиэрдэр аҕалар логистика үрдээһиниттэн. Курс уларыйыытын кытта ситимнээх. Экспертэр ортотунан 10% үрдүө диэн этэллэр. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэр быйылгы сыл уратытын, туох уларыйыы киирбитин сиһилии көрдүбүт. Уонна күндү көрөөччүлэр быйыл биһиги саҥа күн биэриибит үбүлүөйдээх сүүрбэ сыла буолар. Түгэнинэн туһанан бу үбүлүөйдээх сыла аартыгын арыйбыппытынан бука барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна биир идэлээхтэрбитигэр бу саҥа күн биэриигэ үлэлэспит дьоҥҥо бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ. Онтон биһиги саҥа күн биэриитигэр үлэлиирбитинэн, бу редакцияҕа үлэлиирбитинэн дьоллоохпут. Онтон дьэ биһиги быһа эфиргэ WhatsApp нүөмэрбитигэр эҕэрдэ көтөн түһэр ол курдук чаҕылыннас уоттардаах, күөх харыйа дьолкалаах, төрөөбүт күннээх улахан оҕобун, улахан дьиэ кэргэн тапталлаах ийэтин үлэһит бэрдэ, Нам улууһун Хамаҕатта орто оскуола бастыҥ учууталын Надежда Анатольевна Парникованы төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Куруук доруобай, ситиһиилээх, дьоллоох буол. Бука бары хаан уруу дьонун, аймаҕын уонна ийэҥ диэн бу сарсыарда олус үчүгэй эҕэрдэ көтөн түһэр. Өссө биир эҕэрдэ кэллэ. Күндү эдьиийбитин Светлана Захаровнаны, убайбытын Петр Захаровиһы тохсунньу ахсыс күнүгэр күн сирин көрбүт кэрэбилии күҥҥүтүнэн истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Күн сиригэр баар туох баар үчүгэйи, кэрэни, кытаанах доруобуйаны, дьоллоох уйгу-быйаҥ олоҕу баҕарабыт. Баҕарбыккыт баар буоллун, туппуккут тубустун, санаабыккыт сатаннын, таарыйбыккыт табылыннын, оҕолоргут, сиэннэргит ситиһиилэринэн үөрдэ сырыттыннар, барыта үчүгэй, үчүгэй эрэ буоллун. Кыһыҥҥы тымныыга төрөөбүт буолан эдэр эрдэххититтэн олох ыарахаттарыттан толлубат күүстээх санааҕытын, олоххо дьулуургутун сөҕөбүт, эһигинэн киэн туттабыт, таптыыбыт, холобур оҥостобут. Дьол эһигини чуумпутук батыһа сырыттын, эҕэрдэни кытта Дьокуускайтан бииргэ төрөөбүт балтыларыҥ диэн суруйаллар. Олус үчүгэй эҕэрдэҕэ биллэн турар биһиги эмиэ кыттыһабыт. Маныаха биир көрөөччүбүт ыйыппыт. Гороскобу куоттарбыттар хантан көрөбүт диэбит. Маныаха биһиги эппиэппит. Эһиги гороскобу көтүппүт буоллаххытына НВК Саха телеграм-ханаалыгар итиэннэ Саҥа күн биэрии телеграм-ханааллаах эмиэ ол онно киирэн көрөөрүн. Онно олус үчүгэйдик сотору кэминэн таһаарыахтара. Онон бу бэлиэҕитин оттон бэйэҕит тустаах бэлиэҕитин ылынаҥҥыт күҥҥүтүн сылгытын олус үчүгэйдик атаарыаххыт диэммит биһиги бигэ эрэллээхпит. Күндү көрөөччүлэр кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ, хаһан да хатыламмат өссө биир үтүө сарсыарда үүммүтүнэн. Сарсыардабыт сайаҕас буолуохтун, бука бары үөрэ-көтө уһуктуохха, саҥа күн биэрии эһигини кытта бииргэ буолар. Онтон биһиги олохпутугар эрэллээх буоларбыт туһугар сулустарбыт түбүк бөҕөтүн көрсөллөр, үлэ бөҕөтүн үлэлииллэр уонна бу күннээххэ сыллааҕы гороскоп салгыытын көрүөххэ. Ыйааһын. 2024 сыл чорбохтоох сыл. Онон туох да улахан көҥү түһэр үлэни, тосту уларытар хамсаныыны былааннаабатыҥ ордук. Сыыһа-халты хамсаныаҥ, луо кыыл бырастыы гыныа суоҕа. Ол гынан баран быйыл искэр, төбөҕөр сүрүн быһаарыныылары ылынар сылыҥ. Чугас дьоҥҥор уонна тылгар-өскөр болҕомтолоох буол. Биир-икки сыыһа тылтан атырдьах салаатыныы арахсыаххытын сөп. Скорпион. Туох да диэбит иһин быйыл үпкэ-харчыга табыллыбат сылыҥ. Туох да улахан биисинэһи саҕалаабатах, хабалаҕа киирэн туран хамсаабат баайы атыласпатах ордук. Ол кэтэһэ түстүн. Эһиилгэ диэри. Оттон быйыл таптал чааһыгар имэҥин-дьалыҥын олох таһынан бычалыйар. Киһи эрэ барыта эйигин таптыыр, сөбүлүү көрөр буолан хаалбыт. Кистээн ыал буолуохтарын да баҕарааччылар аҕыйаҕа суохтар. Өйдөөх киһи ону мүччү тутуо суохтаах. Охчут. Барытыттан аһара сылайбыккын, үлэҕиттэн, үөрэххиттэн, дьиэ-уот бүппэт кыһалҕатыттан, кыра хамнастан, онтон да атын. Дьиҥэр, айка диэн баран, ханна эрэ ыраах күүлэйдии, аралдьыйа баран хааларыҥ буоллар, олус сынньаныаҥ уонна өйдүүн-санаалыын абыраныаҥ, сырдыаҥ этэ. Оттон айанныыр кыах суох буоллаҕына, тулуйаргар эрэ тиийэҕин. Саамай сүрүнэ, атырдьах ыйын мүччү түһүөххүн наада. Балаҕан ыйыттан барыҥ барыта кыралаан, тупсуо дииллэр. Чубуку. Быйыл эйиэхэ ымсыырааччы, ордук санааччы туох да аһара элбииһи. Тоҕо диэтэххэ, бу сылы быһа эн барыга бары бастыҥ, кыайыылаах буолар ыйаахтааххын. Онон дуоһунас да, үрдүк хамнас да аһара өр күүттэриэ суоҕа. Эбиитин ханна эрэ олох көһүппэтэх сиргэр ыҥыран ууга-уокка түһэриэхтэрэ. Онтон аккаастаныма. Хомойуох иһин, быйыл таптал боппуруоһа хаһааҥҥытааҕар да уустугурар чинчилээх. Арахсыы, таҥнарыы, уустук сыһыан бу барыта луо сылын сабыдыала. Күрүлгэн. Быйыл туох да туһугар улаханнык долгуйар наадата суох. Барыта нус, хас, нуһараҥ. Хас эмэ сыллаах сыралаах үлэ-хамнас кэннэ быйыл дьэ уоскуйар, тыын ылар, үлэҥ түмүгүттэн астынар уонна саҥаҕа бэлэмнэнэр сылыҥ. Арай сыл ортото былыр үйэҕэ умнуллан хаалбыт дьон күөрэйэн кэлэннэр ууга-уокка түһэриэхтэрин, кыбыстыыга киллэриэхтэрин сөп. Ону аахсыбатахха, бу сыл аргыһа дьол-соргу, имэҥ-таптал, нуһараҥ. Балыктар, быйылгы ситиһииҥ барыта бигэ диэн тылы кытта ханыылыы буолуо. Ол аата холобур, саҥа үлэҕэ киириэҥ, үйэҥ тухары онтон халбарыйыаҥ суоҕа. Кимниин эрэ холбоһуоҥ, кинилиин үйэҕин моҥуоҥ, онтон да атын. Ол эрээри бигэ турук сүрүн ноото ол барыта тууһа суох миин курдук сымсах буолар кутталлаах. Онон уоттаахха-күөстээххэ күн аайы уларыйа, түһэ-тахса, хамсыы турарга дураһыйааччылар толкуйданыҥ. Оттон бигэ олоҕу таптааччылар түгэнни куоттарымаҥ. Хаҥа дьыл мин убайым уонна маамам буолар. Дьэрэ, 12 чугаһаата дьоҕолор. Ол онно хайдах эрэ комфортный байды. Маамабын уонна Мичили кытта хайдах эрэ сразу табыллан хаалбыта чугайдык. Мама, кустук карыыр курдук. Ээ, жахатын. Онтон үөрэ санаабытым. Гошалыын буоллаҕына наһаа ыарахатар этим. Мин ролбар киирэрбэр хаамый ыарахан этэ ытыырга дии саныыбын. Бу барыта ааспыт кэнниттэн ханыырга олоххун үчүгэй. Төннүү киһи баар ини дии санааччым. Хайдах урут Гоштаах оҕолорбутун көрөөччүлэргэ, мин курдук кыргыттарга. Инник Гоша курдук отношенияларга кииримэн. Гоша курдук дьоннорго түбэһимэн. Саҥа сылга саҥа сериал тохсунньу 15 күнүттэн эн эрэ диэн биһиги ханаалбытыгар сабыс-саҥа боролуу сылдьар сериал сүрэхтэниэҕэ. Онон тоһотору кэминэн биһиги көрөөччүлэрбит эми үлэлэриттэн дьиэлэригэр тиэтэйэн тиийэн күөх экраннарын иннигэр саҥа сериалы көрөр дьоллонуохтара. Оннук. Онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр Таатта улууһугар баар буола түһэбит. Онно туоһунан ииһи дэгиттэр баһылаабыт, сүтэн эрэр иис биир көрүҥүн үйэтиппит норуот маастара Мария Власьевна Петрова Бүтүрүөп Маайа төрөөбүтэ 100 сылыгар Өбүгэ ииһин умсулҕана диэн ааттаммыт ийэ уонна кыыс кэрэ оҥоһуктарын быыстапката турда. Ытык ийэ алгыһын ылынан тигиллибит туос, кыл оҥоһуктар быыстапкаларыгар Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит сырыттылар, кэлэр матырыйаалга көрөбүт. Туос диэн оттон көрдөххө ыппырас дии. Ыппырас дьүһүннээх, сапсааркай, тас субата, хатыҥ субататтан мапмаҕан дии. Олох сабыт чаҥатыллыбыт кыыс оҕо курдук дии. Уол умсугутар булла. Онтон кини материалын дьэ бile аан алахчын хотунтан көрдөһөн тураҥҥын хастыыгын буллаа дии. Ол хастаан аҕалан бараҥҥын дьэ бу кырдьык даҕаны сыттын-сымардыын ураты. Уол иһин буолла кини араҕас дьүһүнүн, маҕан субатын дьоҥҥо көрдөрөөрү өбүгэбит ииһин тэнитээри диэбит курдук олох умсугуйан туран тигэргэ үөрэммитим. Ийэм үөрэппитэ миигин. Дьаматыгаана бигиэ иһиттигэн аны. Туоһунан иис кистэлэҥин сэгэппит, кэрэ эйгэтин арыйбыт, өлбөт-сүппэт тыыннаабыт ийэ норуокка Бөтүрүөп Маайынан биллэр Мария Власьевна Петрова. Кини 17 сааһыттан хонуу биригэдьиириттэн саҕалаан, холкуос, сопхуос үлэтин кыайа туппут туруу үлэһит. Тоҕуһун үһүгэр диэри инньэтин туппутунан, туоһун кылыммытынан сылдьыбыт, иис бары көрүҥүн дэгиттэр баһылаабыт улахан дьиэ кэргэн далбар хотуна этэ. Туоһа иҥинэ кинини барыта бэлэм. Хорҕото муһахха, хорҕото орон анныгар уонна ситиитин игин эрдэ хатан баран, дьикини маны маннык гыныахтаахпын, инник гыныахтаахпын диэн материалын эрдэттэн олох булар. Талаҕын игин ити эрдэттэн сакаастаан булан олох оҥорор этэ. Онно дьархай үчүгэйдик олох намыһах сахалыы лоппостоох этэ. Онно олорон эрэ иистэнэрин отто элбэхтэ көрбүтүм. Ити туоһунан тигэригэр. Ото уонна массыыналаах былыргы иистэнэр илиинэн эриллэр, онтуйа олох хойуккааҥҥа диэри сабын бэйэтэ угар этэ иннэтигэр. Өбүгэлэрбит төрүт иистэрин сөргүтээр мин дьарыкпын салҕаар диэн ытык ийэ алгыһын ылынан кыра кыыһа Валерия Николаевна туоһунан иистэммитэ балай эмэ буолла. Номнуо норуот уус-уран оҥоһуктарын маастарыгар тиийэ үүннэ. Ийэм булла миэхэ үчүгэй баҕайы быдараах тигин биэрбитэ уонна дьэ мэ манна олох миэхэ көччөхтө атыйан сиэттэн. Олох маннык ыраахтан кыыратан ыыппытым мин олордо хабан ылбытым. Ону билигин саныыбын алгыстаах быдараах миэхэ көтөн кэлэммин бу дьоннорбун билиҥҥээҥҥи көбөтөлөппөскинэн аһатаадьабын диэн. Ийэм быллаана мин ситэрбэтэхпин ситэрэр, оҥорботохпун оҥорор, сатаабатахпын сатаар диир этэ. Эдэрим буоллар ити моҕол уруһаҕа саатар ситии хатан кыттыһыам этэ диир этэ. Ону наһаа дьиктиргиир этим онно кини хатаабатаҕа диэн туоҕуй диэм хаахыматы тигэр ити лоскутнайы холобура дии тигэр тикпитэ туоһу тикпитэ атах таҥаһын тикпитэ чимиигин атах таҥаһын тигиигэ үөрэппитэ дии санаатым лоскутнай тигиэхпин сөп уонна Кини тикпэтэҕэ диэн бу чаппараахтар, кычымнар уонна ити кылтан оҥоһуктар буллаа дии. Инньэ кыл оҥоһуктар оҥордум, чаппарааҕы сүрүөн оҥордум диэммин ийэм баҕа санаатын толордум диэн сананабын. Туос хастыы эбэбин кытары куруук сылдьар этим. Тан үөрэтэр эйэн бытахай тохой дигинэ элбэх буллаа дии. Ол ама туос хастырга тан Хатыҥ көнөтүн, сааһын, мутугун көрөн хастыырга кини үөрэппитэ. Эбэм мөҕөрө да баар этэ, такайара да баар этэ, атаахтатара да баар этэ. Кини үһүбэлээбитинэн, кини эппитинэн дойдубар олохсуйан олоробун. Ыал буолан, дьиэ туттан. Быйыл туос маастара Мария Власьевна төрөөбүтэ 100 сылыгар ыччаттарын оҕолорун көмөлөрүнэн бэртээхэй кинигэ күн сирин көрдө. Бу эриэккэс быыстапка Валерия Николаевна уран тарбаанан оҥорбут дьэрэкээн айымньылара эмиэ ытык киһи талааныгар сүгүрүйүү, махтаныы бэлиэтэ буолла. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Бу чааска кэлбит эҕэрдэни ааҕан тириэрдэбит. Ол курдук күндү убайбытын, аҕабытын, эһээбитин, Амма улууһун олохтооҕун Павел Михайлович Федоровы 74 сааһын туолбутунан ис сүрэхпититтэн итиитик истинник иһирэхтик эҕэрдэлиибит. Эн биһиэхэ барыбытыгар амарах сыһыаҥҥар, сүбэҕэр-амаҕар өрүү күүс-көмө буола сылдьаргар ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Оҕолорун, сиэннэрин, аймах, билэ дьоннорун ситиһиилэринэн кынаттана сырыт, өссө да уһуннук сүһүөҕүн үрдүгэр сүүрэ-көтө, олоҕунан астына, дуоһуйа, чугас дьоҥҥор сүбэ-ама өйөбүл тирэх буоларгар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран баҕарабыт. Дьокуускайтан Лазаревтар дьиэ кэргэттэрэ диэн олус үчүгэй эҕэрдэ Павел Михайлович Федоровка 74 сааһынан көтөн тиийэр. Биһиэхэ эҕэрдэ киирдэ. Үтүө сарсыарданан бу күн тохсунньу тохсус күнүгэр Уус Алдан төрүттэммит күнэ. Төрүт Уус Алданнарбын уонна Уус Алдантан төрүттээхтэри улууспут төрүттэммит күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин диэн суруйбуттар. Уус Алдан бука бары олохтоохторугар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Өрүү үүнэ сайда туруҥ диэн баҕарабыт. Өссө биир эҕэрдэни эмиэ ааҕан тириэрдиэҕиҥ. Ол курдук, бииргэ үлэлиир кэллиэгэбин Дьааканов Валерийы үүммүт үөрүүлээх күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕара эмэтэ кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, дьолу, саргыны, эҕэрдэни кытта эн бииргэ үлэлиир коллективын диэбиттэр. Онон бу сарсыарда Дьааканов Валерийга эйиэхэ эмиэ бу аанньалын күнүнэн биһиги биэриэбит аатыттан итии истиҥ иһирэх эҕэрдэ. Дьэ уонна биир эҕэрдэни ааҕан кэбиһиэм, саҥа үүммүт сылга барыта ситиһиилээх үлэни саха көрдөрөр-иһитинэр хампаанньатыгар аныыбын диэн күндү көрөөччүбүт суруйбут. Махтал буолуохтун. Уонна маннык курдук үөрүүлээх сонуннарынан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Уонна саҥа клибы көрүөххэ бу түгэҥҥэ Лэгэнтэй тылларыгар мелодиятыгар Любовь Зыкова-Лопатина аранжировкатыгар Ион Иванов клибы устутугар Милена Борисова толорутугар. Хаар буолан аргый-аргый ыраахтан эйигин кууһуом баттаххар түспүт кырпах сэгэрим ол мин буолуом айманыма мин соппар тулаҕын көрүү таскар барбын бу барыта эйиэханан хары мин бэлэхтибэн айманыма мин сохпар тулаҕын көрүү таскар барбын бу барыта эйиэханан хары мин бэлэхтибэн Эн миигиттэн ыйытыма маҥан хаар уоскуйуо киркэтэс миигин кытта бииргэ буолар киэһэбитин айманыма мин соппар тулаҕын көрүү таскар барбын бу барыта эйиэханан хары мин бэлэхтибэн